Lampu merah kan nengil. Hah? Lampu merah nengil, Bu. Ada, Bu, ambulan tuh. Tepuk cang tulisannya mobil ijazah. Adi ijazah, jenazah. Ngomong, gitu nengil, cang ini dedet, dedet, bel terus. Minggir, nih. Begitu turun sopirnya. Minggir. "Oh, Pak, minggir, Pak. Gitu, jalannya rame itu, tolong kasih jalan kami," gitu. "Bawa apa, Pak?" "Bawa mayat," gitu ya. Minggir. "Masalahnya apa?" gitu. "Bang lewat, yang lewat tanya hidup, Pak," gitu. Adi ada jelema siko kéné, nah. Eh, dija jagi otak jelema, nah? Iya, takon. Tawang kita apa mayat, bang liwat. Iya, dija jang otak supir itu dong udiang ané mati ngatur né idup. Itu nanti kayak gitu nanti. Ya, apa yang ngebut, apa yang ada yang masih mati. Sing ada ngatur nih. Maksudnya? Ané tadi robol lampu merah nih, iya kita tadi, kecil. Sing iya kita tadi nak gelem, Bang. Cang lewat. Ini masalah nak mati tuh. Kena yo, biar cepat sampai di rumah, yang cepat sampai di rumah, sing ibi nak mati tuh. Sing gitu. Nak mati di rumah sakit jadi maengan ke jumah itu maksudnya. Tuh di rumah sakit mati jumah mati yang ibu itu. Mati kan ngerepotin tuh. Ini adi nemu sana di orin ini. Ini nawang kan panaji lagi pana dua. Orin panaji anu pada ngalih polisi. Panaji kan ngalih polisi. Oh, memang cita-citanya memang ngalih polisi. Iya dot panaji ngalih polisi, cang ngalih. Ini caranya mendaftar di Polda. Sing, halo. Nyén liwat muka umah si orin panak sing ngantem. Wah, gitu. Alih bo polisi. Terus sing alih polisi tuh, alih polisi ya, kan? Sing alih polisi tuh, jok polisi sih. Panak cangé, ané nomor 2 bo sukses ngalih dokter. Masa? Oh, 39 panas nih. Sukses ngalih dokter, mados kena non. Harus bangga. Cang komen, cang komen, cang komen, kacang, kacang, rokok, rokok, permen, permen. Kacang, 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 kacang. Cak lando kéné gue. Cang berpikir, yén ibu teman ngentut. Sibak penontonnya, bah. Apa pikir mado gaé lah ning uliang DP bas saja nih apa jema gaé melukat ke griya. Oh, melukat. Oh. Melukat ke griya. Jema melukat nyak deka pipisé gitu kurangnya. Sing minimal jernih otak. Ah, tenang kan, ngalih ke tenang. Siram, langsung lukat apa belus jek cemerlang otak. Oh. Boleh dengar kan ya? Bisnis. Bisnis kemudian. Elektronik. Wih, mantap elektronik. Ada elektronik berarti cara TV, Oh. radio, kipas angin, menjadi kayak berkembang. Astungkara rumahnya dari losmen. Wah, tepuk tangan untuk semua. Nih, mana cang demen? Selain ci dadi pelawak terkenal, ci juga sukses di bidang bisnis. Hebat, ci ngap. Sukses apa? Mengelola losmen, ci dong. Umahnya dari losmen. Tahu rumahnya gedé. Sing, si misi apa los, nih? Maksudnya? Punya madep tuh. Aduh, punya madep, koning ada elektronik. Elektronik jumah. Radio? Radio jumah. TV? TV jumah. Magicom? Magicom kayak nasi maru madep. Mih. Ibuan kulkas ada apa? Men bang, Ki. Apa bang, bu hilang deh, main maru olahraga di ini keliling gini. Ini kulkas di jumah. Wadep. Hati adep, maru nyicil pang lima. Apa usak? Hati usak? Apa jelepang nyem gitu. Aduh, iya, besuat. Aduh, bedik-bedik gitu. Luar biasa. Nggih. Om Swastiastu. Nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Namo Buddhaya. Shalom. Salam kebajikan. Rahayu, rahayu, rahayu. Wih. Ya. Luar biasa acara yang diselenggarakan oleh KPU Denpasar. KPU Kota Denpasar. Betul. Ini sosialisasi pencoblosan, pemilihan wali kota dan wakil wali kota 2024. Dan juga gubernur dan wakil gubernur. Oh, gitu. Cang milu, cang milu. Harus. Cang dadi calon pekaseh. Nyaplir. Nyaplir tuh. Nyaplir. Ini ada dua pemilih kan. Kepala daerah dan juga kene. Gubernur. Gubernur. Jadi kepala daerah itu termasuk wali kota, wali kota. Wakil wali kota. Ya, cara Kota Denpasar kan wali kota, ya daerah lain kan bupati. Oh, terima kasih juga pada Bapak Ibu para undangan sareng sami. Dari Wali Kota Denpasar. Betul. Perwakilan dari Ketua KPU Provinsi Bali. Bali. Kemudian juga dari partai politik. Politik yang hadir pada kesempatan ini luar biasa. Kepada para penonton yang ingin masuk, silakan, nggih. Ampun mungkin di kenen ajeng Pak Wakil panten, Pak Wakil makejang. Ampura niki nak wénten-wénten sami niki penonton membludak hari ini. Woi. Nah. Ada penonton yang minum ini. Ada yang minum? Oh, tuh kita-kita. Tuh dagang tuh. Cicil belengan nih. Dagang, dah dagang. Acara bergeliat luar biasa. Betul. Di Abian Center ada. Abian Center. Art Center. Ada mana? Oh iya, yang Jumat. Di Art Center ada PKB. PKB. Dini ada sosialisasi. Sosialisasi. Pemilihan dari untuk KPU-nya. KPU Kota Denpasar. Betul. Serempak dan peluncuran jingle. Tanggal 27 November. Mujang. 2024. Mujang. Yé, pencoblosan nih. Oh. Oh. Hari Rabu. Hari Rabu, tanggal 27 November. Nah. Éling nika semeton. Tanggal 27 hari Rabu, tanggal 27 November, nah, 2024. Iya, ida dané ingin menggunakan hak suara, sampunang dumun meninggal sebelum tanggal nika nggih. Yé, nah ada benar nih munyi. Iya, cero dadong, cara kayang ini, cang milih gubernur ribuan mati. Aduh. Di dong telu sing ada TPS. Nyén. Makanya, penting. Makanya KPU jani sedang sibuk. Betul. Pemutakhiran data. Karena ada tahap-tahapannya. Betul. Iya, mulai tanggal sekian sampai tanggal sekian ada masa verifikasi. Betul. Mulai tanggal 5 Mei kemarin sampai Agustus nih, proses untuk pemilihan independen diperpanjang. Ya, makanya saya jadi gunakan hak pilih dengan baik. Pang sing kadi raga golput. Karena nasib Bali ke depan ditentukan oleh kita. Betul. Icén margi nika dengan apa yang hangat tuh seduh kita tuh. Kéné lu gitu. Dagang ada. Oh, nak mau balik. Mula Denpasar mula sejahtera. Bumi sugih. Nih, badannya sing ada membeda-bedakan orang, Wasudewa Kutumbakam. Kita adalah saudara. Tepuk tangan untuk kita semua. Dan khususnya KPU Denpasar, lah masih slogan. Slogannya apa? ISAKA. ISAKA. Oh. Iring, coblos. Coblos. Anggén, anggén, kayun, anggo. Anggo. Keneh anggon. Keneh anggo. Oh. Kéngkén nyoblos anggon keneh. Apa? Kéngkén nyoblos anggo keneh. Men cara ci. Anu tuh, aku anggo nyoblos. Yén keneh kan anggo nyoblos, sing bolong-bolong kartu. Eh, maksudnya sing gitu. Kéngkén. Ngiring nyoblos anggon kayun anggon kéngkén. Keneh ci anggon tuh keneh nalin anggon. Cang uga néné nyoblos. Sing idang tuh. Yén keneh mula keneh raga anggo, yén keneh nalin anggo sing metumpuk keneh sing raga. Adi, kéweh aja cang orang Cina. Maksudnya keneh ci anggon. Benar. Yén dua ci milih kaya né, pilih kan? Benar, Cang. Sing anggon keneh cang, eh. Eh, ngoyong mula kondén pencoblosan ci buyut. Men lemon sing ngerti-ngerti cang ngomong. Kayang pencoblosan, yén ul kondén pencoblosan ci buyut, kayang pencoblosan bisa ngedum pura ci. Men aja ya sing ngerti-ngerti cang ngomong. Kéné wé. Ini ci orang nang beci bahasa ci alus. Sawah. Ci harus menjadi tim apa namanya? Bungut juga mau peluntur. Tim sebelah si, tim sebelah sebelah si. Tim apa namanya? Sosialisasi. Ah, tahu. Coba, tim coba, tim coba. Tahu, tahu. Jadi tim orang ya apa coba bahasa alus? Jadi tim sosialisasi itu. Sosialisasi. Harus sabar. Sabar. Makanya yang biasa emosi, semeng-semengan dari tim sosialisasi. Sosialisasi. Nah, nah. Tuh, tuh, tuh. Tim sosialisasi itu. Semengan, pangnya alus basangé. Nah. Pengen. De ngajeng nasi. Menapa anu? Bubuh ajeng. Oh, bubuh. Ah, bubuh saring bila perlu pangnya mesaringan basangé. Kéné carané ngomong. Nah, iya. Tanggal 27 November tuh adalah kita mencoblos dengan hati yang tulus. Biyen timpalé nyoblos anggo ati sing dudak tanggal biyen pesuang ati itu. Yuk kéngkén ci deh. Keneh iraga anggon, keneh cangé, keneh ciné, gitu anggo, anggo nyoblos, anggo keneh maksudné. Anggo keneh man, sing bolong kartu suara tuh. Kéné, kéné ya, kéné ya. Suba mulai telah bubuh ini. Bubuh ané amah cang semengan. Ih, silakan deh, Cak Jang Orto. Maksudné ci tanggal 27 November tuh semengan bangun. Bangun. Nah, tapi pastikan iban ci bahwa ci ngelah kartu panggilan memilih. Yén panggilan ke swargan, nyekah nyanan adéné. Oh. Panggilan memilih nih. Oh. Nah, teka ke TPS mendaftar. Setelah mendaftar dipanggil. Setelah ci dimeken ke bilik suara tuh nyoblos dengan hati. Sing apa? Sangon sepaku kéné. Nubin. Sing, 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 sing milu. Hati anggo, keneh anggo, transfer di energi lewat. Sabar. Semeng-semeng dah ngalih nasi. Bubuh. Belah bubuh itu. Yén kelas kéné kan pemilu jeg ben pang 16 ya pemilu tetap gagal. Sing kéto nah. Mendingan. Benar. Ini ngerti musing. Gunakan hak pilih Anda sebagai warga negara dan warga Kota Denpasar datang ke TPS. Cobloslah dengan sepaku berdasarkan hati dan perasaan sendiri. Marah itu. Seperti apa? Sing ada berdasarkan hati, kayang to nak berdasarkan sepon-sepon betén. Sing ada berdasarkan to tataan malu ada. Sabar. Jang besok itu cicing meragat membediah di sini. Bagi cing adi-adi siap gimana? Ya makanya cang kita harus bisa mengertikan sesuatu. Kita jangan mengerti. Engkén. Mendengarkan. Mendengarkan. Mendengarkan adalah suatu hal yang sangat sulit dilakukan oleh semua orang. Kalau Anda bisa mendengarkan, Anda akan bisa mengerti. Pelajarilah mendengarkan. Wah, iya, ya mati ini ya. Bo, semenjak man sosialisasi di belakang, bo man sosialisasi duang kotak tuh. Sosialisasi duang kotak. Ini misi sate, misi ayam tuh. Ini, Pak. Konsumsi. Ini, Pak, sosialisasi nasi. Sosol nasi. Sing masalahnya ané ngemang cang briefing, san tawang adané. Nyén. I Pongé. Engkén dong. Ada, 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 ada. Cek, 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 nanti. Oh, pantas. Pantas. Cang berpikir. Gitu. Makanya gitu, nah. Iraga jadi sebagai masyarakat, betul. Ingatin yang ini tanggal 27 November 2024. Dekat di sing nawang. Nah, niki sebentar. Nah, gunakan hak pilih, jadi iya. Bali ini udah nentuang. Nah. Iraga nentukan nasib Bali ke depan. Betul. Kal kéngkénan Bali, kal kéngkénan Denpasar. Nah, contoh nih. Ini kayak yang sering terjadi nih. Engkén. Ada sing milih, apa nyén pilih masih patuh. Ini paling saya terjadi. Betul, betul, engkén. Begitu ada terjadi got mampet. Hah? Semalu yut di medsos. Oh, semalu yut. Semalu yut inilah dia, alah, kene, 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 inilah begini. Pidan ongkon memilih sing nyak, jani bus sing tagin suara, jeg semalu pesu suara. Makanya gunakan hak dan suaranya kewajiban. Pada tempatnya. Ini pada tempatnya. Ini suara, nih, tuh mesti ndang milih tuh. Sing ndang milih. Oh, berangkat ya reklamasi. Oh, nah ada jenazah tuh. Coba mereklamasi koné di Kremasi. Yén jenazah nah dadi mula nganggo serina. Cang, cang dadi ja aturannya tapi berpikir nak masih. Berpikir ini maksudnya? Ini bengai cang lambat maro. Mungkin aja lambat. Boleh Pak Wakil nelpon, Pak Wakil Wali Kota. Nah, ini katanya ada acara di gini ya, di Puputan. Ya, Pak, sosialisasi ya. Bapak nanti yang hadir karena Pak Wali Kota ada acara, raga mewakili gitu, Pak. Oh, udah gitu? Cang uling jam tengah 4, oh, berangkat uling jam. Ih? Berangkat begitu di jalan itu, waduh, tuh. Lampu merah kan nengil. Hah? Lampu merah nengil, tuh. Ada gua ambulan tuh. Tepuk cang tulisannya mobil ijazah. Ijazah, jenazah. Ngomong, begitu nengil, cang ini, dedet, dedet, bel terus. Minggir, nih. Begitu turun sopirnya. Minggir. "Oh, Pak, minggir, Pak. Gitu, jalannya rame itu, tolong kasih jalan kami itu." "Bawa apa, Pak?" "Bawa mayat," gitu ya. Minggir. "Masalahnya apa?" gitu. "Bang, lewat." "Yang lewat tanya hidup, Pak," gitu. Adi ada jelema siko kéné, nah. Eh, dija jagi otak jelema, nah. Iya, takon. Tawang kena apa mayat, bang, nah liwat. Iya, dija jang otak supir itu tuh ngudiang ané mati ngatur ni hidup. Itu nasi iki kena sih. Ya, apa yang ngebut, apa yang ada masih mati tetep. Sing kada ngatur nih. Maksudnya? Ané dadi robol lampu merah nih, iya, kita dadi, nggih, Cing. Sing iya, kita dadi nak gelem, Bang. Cang lewat. Ini masalah nak mati tuh. Kena yo, biar cepat sampai di rumah, yang cepat sampai di rumah, sing ibi nak mati tuh. Sing gitu. Nak mati di rumah sakit, jadi main ke rumah, itu maksudnya. Tuh, di rumah sakit mati, cuma mati yang ibu nih. Mati kan ngerepotin tuh. Ini adi nemu sing dadi orin nih, nah. Boleh. Bicara cingin dari langgar. Boleh nerobos, tapi lihat situasi, bang, sing ulian raga ngaba mayat, nguber-uberan, menimbulkan kecelakaan baru, kan bertambah mayatnya. Bicara cingin. Ané dadi nerobos lampu merah yang berhak secara urgent. Apa tuh? Satu, Nyén. Forwarder, pengawal dari kepolisian yang mengantar pejabat negara, mengantar iring-iringan yang sudah mendapatkan surat pengawalan dari pihak kepolisian. Tuh, besi. Si. Nomor dua. Nomor dua, ambulan yang mengantar orang sakit. Oh, sudah mati sih. Tuh, ambulan mau bakti apa, Nyen? Liu ambulan mabakti lewat. Maksudnya? Puyung. Kadung misi sirene hidup apa yang ke jumah no. Gedeg basangnya iya dan dicelepang ditu. Nomor telu. Nomor telu adalah pengawalan dari kepolisian, tentara yang membawa berkas atau arsip negara. Oh, itu nomor telu. Nomor empat. Nomor empat, pemadam kebakaran yang akan memadamkan api. Yang saya madamkan api? Ngujang, robos, bos yang madam api. Oh, berarti empat ini tadi. Sing, sing. Tadi sing, di. Ada lima, lima. Tadi lima, empat. Lima. Maro jelas orang pemadam kebakaran yang memadamkan api. Betul. Ambulan ngaba orang sakit. Betul. Kemudian ada Poreda yang ngadar pejabat. Saja. Poreda yang mengamankan ada arsip negara. Au. Sing ada nomor lima. Nomor lima ada. Apa? Truk remne blong. Tapi truk remne blong dia malah ngaji, kemudian truk remne blong. Coba ngerobos ke lampu merah. Inggih. Ngerobos ke lampu merah. Lampu merah, jadi deh. Ngerobos singken. Ini pelengki. Cek wah, ini cang ngomong cek lemu. Aja iya mati yang malu sebelum tanggal 27. Saya cuma memilih anggo nanti, durane ya. Aku dah. Saya makanya cang ketoang, cang bukan ini buat kejadian gitu. Nengken. Ubur-uburan ja ambulan umum jenazah. Hah? Boleh memang secara aturan dia diperbolehkan untuk menerobos lampu merah. Oh, gitu. Tapi melihat juga proses kemacetan, yang macet saja, dolah, gitu ngerti nah. Mana gitu? Nyung lah kesibukan di jalan, lain sebuah jalan macet, atau kanti digote timpal ngenah. Oh, iya. Cang kono neng gitu, oh, milu cang ubur-uburan ja mayate. Oh? Bukan dibangun mayate kene. Nih, bedean bungut si kecuh aja dah dong. Sial, ada mayat misi bangun. Ini mayate bangun karena kene sopir langsung haruh kal kene. Langsung mayat kene, beda nyoblos, Pak. Wah, cang aja ubur-uburan, oh, tegulung di jurang. Hah? Apa nih ulang? Ambulannya. Jurang dalam. Dalam sekitar 7 meter dalam. Aduh. Mengkengken dengan. Jok unyu mrene, "Pak, Pak, Pak, penyebabnya, adi tiang penyebabnya." Men Pak Ujang sing bang nyalip ambulan itu, nunggu tiang, tiang salip tak mati ya gitu. Mau dikena ingat. Ada kewa hidup salip itu. Mun polisi kan udah. Polisi, "Diam sini, diam sini," gitu. Dia mau pun petugas dari BPBD itu. Oh. Mana, ya kan, Pak, gitu. Aduh, kasihan, Gus. Sopirnya patah. Mih, pas tegak tuh 7 meter dong. Apanya patah? Jari-jarinya, onyok kene, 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 di mana? Sing patah, nah, bener. Eh, nya kecuh, coba. Sekarang dah dua kali kecuh, kucing. Patah, patah, tangannya patah gitu. Aduh, kasihan ya. Ya, bapak ini gitu. Ada korban lagi? Ada. Oh, mayatnya meninggal gitu. Aduh. Ini masalah saja. Sajan. Makanya gitu, makanya mani yang ci dot aman di jalan. Ben. Nya nawang ka bana ci gelah di bana dua. Ah. Orin bana ci anu, pada ngalih polisi. Bana ci kan ngalih polisi. Oh, memang cita-citanya memang ngalih polisi. Yan dot bana ci ngalih polisi, cang ngalih. Ini caranya mendaftar di Polda. Sing, halo. Iya. Nyen liwat muka umah ci orin bana ci ngantem. Wah, gitu. Alih bo polisi. Terus sing alih polisi kan? Alih polisi ya, kan? Sing alih polisi dong. Jok polisi sih. Panak cange, panak cange ane nomor 2 bo sukses ngalih dokter. Masa? Au, 39 panas nih. Sukses ngalih dokter. Mados kena non. Cang bisa gitu. Sing panak cang dokter, orin ngap. Nih, Bang Cang. Tadi sing. Panak, panak. Eh, panak tadi dokter deh. Hebat itu. Selama lengah deh nih. Bo ada Pak Dokter siki, bapaknya Pak Wali, Wakil Wali Kota, ada dokter-dokter. Bang, dari dokter luang penghasilan gede. Gitu apa ya, Kak Dokter itu. Besok kamu jadi dokter ya? Jangan kayak itu. Ayo, biar. Aduh, jangan. Eh, gini, Kak Dokter, adi kayak tiang si panak sini. Sing bangkang, oh, sing bangkak, sing bangkak, gitu. Aduh, sing bang nih. Kamu besok jadi bengkel. Eh, lemah lengah ci. Nu hebatan dokter pada ke bengkel, lemah apa nih? Nu hebatan bengkel. Itu hebat bengkel eh. Nu nanang cang hidup, apa mau periksa ke rumah sakit, mati yo. Min, bengkel eh? Duh, Vario cang 2 tahun mati, apa ke bengkel hidup. Sajo cik ya. Sakti yang bengkel eh. Nanang cangé kan ugan-ugan covid kan. Abo ke rumah sakit, dulu periksa ja dokter, bin puané mati. Mati, mati so? Oh, iya, apa dana Vario cangé 2 tahun mati. Bo celepang ke bengkel hidup. Lah, cang matakon, kan bapan si mati, ngujang sing ke bengkel lah, bocah. Nah. Saja dengan bener nih kan bapan si mati, itu apa ke dokter? Ke bengkel apa? Selenggar apa bungut? Bo apa cang ke bengkel? Si di airnya mati. Si celepang lah. Anu madan swadarma, guna kaya tuh ada aneh. Makanya gitu, jani jaga kesehatan, kéngkén carané pang di tanggal 27 November 2024. Pokoknya malam hari ini malam yang tenget. Tadi tenget. Tengeté mani kan umat kita yang di Muslim akan merayakan Hari Raya Idul Adha. Idul Adha. Jadi kita mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha kepada umat Muslim yang merayakan. Betul. Semoga senantiasa mendapatkan berkah dari Tuhan Yang Maha Esa. Betul. Nah, ini pentas nih, kadén ci nuk-nuk. Iya. Busan dalang. Dalang. Iya, seka gong nih, pegawai Alfamart nih putih-putih. Alfamart orang. Nah, pas bajuné putih. Cucun Kak Mangku Batu Yang onyo. Ané ngigel jani celuk ontong mas onyo mangku nih. Pinyep penyanyi ané bok nih. Emper. Mangku sih? Mangku tuh ngiring tuh. Masa? Beli Nanung Biru bu ngiring. Nyén tuh, nyén? Sudah mangan ngiringnya? Sing? Ida Betara rambut gimbal sedang. Nya bungut sih bu ura ban beduda. Mana kan? Tapi kan luar biasa. Malam ini kita diberikan kesempatan. Nah, tampil, ya. Makanya kan KBU Dona selain memang sosialisasi, tapi bagaimana menunjukkan ada badan seni budaya. Seni budaya. Ané perlu disampaikan kenapa hari Rabu dipilih. Nah, kenapa hari Rabu? Karena hari Rabu. Adi sing hari Senin, sing hari Selasa, sing hari Kamis, sing hari Jumat, sing hari Sabtu, sing hari Minggu. Kenapa Rabu? Karena kalau hari Senin dipilih ada alasan sing mulih uling kampung. Kebanyakan ngerainin di Bali ngarep kasih gitu. Begitu yén hari Rabu pilih. Yén hari Selasa pilih. Yén hari Selasa ngarep kasih. Ada alasan bin ibi tiang nu cuti, yani masa cuti dobel. Yén hari Kamis? Yén hari Kamis, meken Kajeng Kliwon tiang muruk ngeliak bin mani. Sing manyoblos. Hari Sabtu, hari Jumat? Yén hari Jumat, mani bo libur tiang maluan mulih kampung karena ada odalan. Yén hari Sabtu? Yén hari Sabtu pasti libur. Oh, hari Minggu, bo Jumat. Acara keluarga tiang pulang kampung hari Minggu, bu, mengganggu kan hari ini. Jadi sengaja dibuat hari Rabu dengan membuat libur nasional. Oh. Jadi sing ada alasan sebenarnya bahwa dia tidak bisa mencoblos kecuali sakit. Oh, sakit. Nak sakit kan boleh dibantu. Dibantu pasti dong. Bukan nenek mémén cang 16 nyoblos sih. Adi kéto. Adi kéto, di. Oh, iya ngelah penyakit bebuyutan kéné lima. Sesing sah juara. Orén nang mendampingi pedawana kéné. Sini di mana? Ané cén coblos. Ya kéto, orén mémén ci buka anu naé. Lihat kebaya. Udah lihat kebaya. Yo, orang kita cuma langsung kéné beli mana. Dah kéto tadi kan ci kéto jana dua. Oke, maksud sing tadi gitu, raga harus sayang jana dua. Harus banget. Cang komén, cang komén, cang komén, kacang, kacang, rokok, rokok, permén, permén. Kacang, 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 kacang. Jak lando kéné gumi. Cang berpikir, yén ibu teman ngentut. Sibak penontonnya, bah. Eh, coba yang ngentut di muka. Cis, kita kali itu jadi. Aduh, itu berjuang, Bang As. Ye, setiap orang harus kita hargai, siapapun itu nak berjuang ada hidup. Ya. Patut cara raga, jadi kéngkén berjuang untuk Bali, berjuang untuk Denpasar. Betul. Carané kéngkén menggunakan hak pilih raga dengan baik. Betul. Terus sampai raga golput. Nih penting nih, sampai raga golput itu pedalem anu gumi. Apalagi di masyarakat jani kan liu golput, golput. Tadi golongan penerima uang tunai. Malah sing dadi money politik, sing dadi. Oh, bin puan dadi. Mungkin lagi. Apa? Money politik sing dadi, bin puan dadi. Tadi bin puan itu. Money sing dadi. Bahasa Inggris ya, pelajaran, boy. Ada. Money, money dadi pis. Pis. Sing tawang bahasa Inggris ini. Pelajaran mau bahasa Inggris ya, Denpasar nih, coy. Aduh, aduh, mawang. KPU Denpasar nonyang berpendidikan doang bahasa Inggris, siapa tawang ki? Jangan lah artinya. Udah gila. Si ten megaé di pariwisata. Ih, cang man ngajak-ajak tamu man kalau kapa-kapa. Icing engken. Cang 15 tahun di pariwisata. Saja. Mana bisa bahasa Inggris sih? Ye, kan sing perlu bisa bahasa Inggris, cang bagian cangnya apa tuh kan bagian. Oh iya, jo, jo, jo. Bagian AC bahasa Inggris tuh AC yang ngurtung. Hello, good morning, AC. Sing ya gitu. Nah, ini bagian apa sih, Bang? Di bidang gitu. Dan cang di Sanur megaé. Bener di restoran? Oh, di resepsionis bagian kuk. Hah? Dijo ada resepsionis bagian kuk, resepsionis depan, kuk belakang. Coba cari resepsionis bagian kuk. Maksudnya? Dibuka ngoyong asal ada tamu. Kuk. Beten bungut ci kecuh aja dah dong aja. Nah, gitu. Kamu cang ngisi kurikulum vitae ke? Apa? Kurikulum vitae itu. Kurikulum vitae. Oh, mau ngisi tulisan nama gitu. Apa jengki? Wih, kalau cang bahasa Inggris, kalau jangan bahasa Kawi sih. Tadi bahasa Kawi? Nama tuh, sang apa tuh dasa nama? Ada nama tuh bacanya nim. Artinya? Nama apa tuh? Oh, patut jangan cang I Wayan Agus Golden Sengap S.Pd., MTR. Wih, titel apa dah, Ngap? Sing titel S.Pd., MTR itu sepeda motor. Oh, sepeda motor. Nah. Mana gitu? Bedanya aga. Aga apa jadinya? Cang kan sing bali aga, cang pasek. Pasek toh jiwa. Bedanya misi Adres. Apa jadinya? A artinya tidak, dress artinya baju, tidak pakai baju, celana panjang, sepatu pantopel. Adres alamat. Boleh berarti bedanya misi bin sek. Apa jadinya? Dua kali waktu SMA. Wow! Lemah, lemah sih. Ada gitu janji ya? Mana sek isi? Sek! Maksudnya? Sek tuh. Peno ke Ci, oh? Yang misi Ci peno. Nah misi dua kali waktu SMA, aneh ketara kan. Patuh aja, Cang. Iya. Mana sek isinya dong? Sek itu jenis kelamin, male apa female? Oh, tuh bodas begawe, Cang. Ada di pariwisata begitu, akhirnya istirahat. Kemudian istirahat, bangkrut mencang istirahat. Makanya cang kan covid ya belum merasa kan hidup raga kan covid itu konyang. Tapi yang kan covid itu cang selalu bangga aja kurenan cang bangga. Aduh, mondo ya covid yang mau PHK, tapi kurenan cang di saat covid itu dua cang ngalih tis. Oh, bisnis. Sing, sing. Anu trading, trading. Sing, sing. UMKM. Sing. Masuk cingkang. Dua kali pis. Man. Dijau cang cang pis sepakat. Di lemari sepel cebakat, beden kasur sepel cebakat. Cek dua cang ngalih pis. Sing ngalih dua ngalih pis ada. Itu kurenan ci aktivis ada. Tadi aktivis. Aktif ngalih pis. Lain ya kurenan cang. Kurenan cang. Kurenan cang melukat ke griya. Oh, melukat? Stres 2 hari suud covid. Gue kan covid stres. Melengok kene stres. Kurenan ci. Alih dokter, 39 panas. Melengok kene ya. Gue pikir mah tuh cakap apa kayak. Mah, pengamah roro kan mah. Cuma aja. Nah, mana kurenan cang. Ciri. Aja aja lah. Orang amah roro mah. Orang kita kok benar kan orang. Mana kena mama macang tuh. Nah, bayo lah. Apa pikir mah tuh gawe lah ning uliang DP bas aja nih apa cuma gawe melukat ke griya. Oh, melukat. Oh. Melukat ke griya. Dia melukat nyak deko pipis gitu kurenan. Sing minimal jernih otak. Ah, tenang kan kali ketenangan. Siram, langsung lukat apa belus jek cemerlang otak. Oh. Bener, bener, kan ya? Bisnis. Bisnis kemudian. Elektronik. Wih, mantap elektronik. Ada, ada elektronik berarti cara TV, Oh. radio, kipas angin, menjadi kayak berkembang. Astungkara rumahnya dari losmen. Wih, tepuk tangan untuk semua. Nih, mana cang demen? Selain ci dadi pelawak terkenal, ci juga sukses di bidang bisnis. Hebat, ci ngap. Sukses apa? Mengelola losmen, ci dong. Rumahnya dari losmen. Tahu rumahnya gede. Sing, si misi apa losmen? Maksudnya? Punya madep tuh. Aduh, punya madep, koning ada elektronik. Elektronik cuma. Radio? Radio cuma. TV? TV cuma. Magicom? Magicom kayak nasi maru madep. Mih. Ibuan kulkas ada apa? Men bang, Ki. Apa bang, bu hilang tuh, main maru olahraga di ini keliling gini. Ih, kulkas di cuma. Wadep. Hati adep, maru nyicil pang lima. Apa usak? Gitu. Hati usak? Apa jelepang nyem gitu. Tapi dah ke, tuangan nah luh tuh nah wajar. Jangan pernah kita menjelek-jelekkan seorang wanita, kan? Makanya jelek ci itu jadi cang, cang jujur ketika ci orang kurenan ci jelek itu mungkin jelek kurenan raga harus sayang karena jelas ya orang menyebutkan di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Ketua KPU jadi nah luh. Ajo. Ketua KPU jadi nah luh dan istri dan macam-macam ji. Kenapa? Pesene baca lu cang singet. Pasang pelih lu kita. Ampura. Kenapa ketua Pesih, pasih pelih. Kenapa ketua KPU Denpasar cewek? Adi gitu. Pangonyo teko nyoblos. Dewa Ayu Sekar Anggaraini. Anggaraini. Suksema, Bu. Bu Dewa Ayu. Oh, don, don. Uli dini betemu cang. Eh, keris, keris. Keris, cekek saja. Cekek bedik ngelangkain. Pasti cekek. Yang kurenan cang liu tuh ngelangkain. Adi gitu. Gede. Kurenan cang bisnis ya nih. Bisnis. Iya, bisnis. Bisnis kene ngae Pertamini. Pertamini apa? Ada, ada lengis. Oh, luang dong. Anak yo ngelah lemak liu dah. Benci nyelek kurenan. Maro aja cang orang. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Setuju. Benci setuju. Udah lah kayak Tuhan lo nih. Nah, munyin ci. Kenapa? Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Mula gitu. Kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita yang luar biasa. Eh, lihat, boy. Pelajaran masih ilmu nah. Moni ci terkenal ci dadi sengap ngelah ci penghasil liu ci kita alih ci KPU nying ranang. Salah satu dia doa adalah istri ci 50% rezeki kita adalah dari istri. Pelajaran lagi. Weh. Pertama bé 50 ngalih istri bé. Iya. Sing. Dah kéto ban ci ngap. Eh, ci mara ngidang ngalih gaé moné kurenan ci jumah kénkén berjuang. Ngepél yo, nyampat yo, manting yo, nyakan yo, ngurus nak tua ci yo, makejang yo. Men. Yo menyelesaikan jumah, kan jumah ci kereng, kan jumah ci paling ci medem. Iya kuda ci uling semeng ke sekepedang. Sayang manting bajun ci kurenan. Udah kurenan ci manting ci, kurenan ci manting bajun cai. Mun nak kurenan cang di laundry magaé. Ibi gitu, "Pa, Pa, Pa, tahu nggak? Tompel tadi istrinya sini manting baju, cawetnya isi bulu." Eh, awak ci fitnah, ci. Sing mungkin. Adi sing. Nah, kok kurenan sang? Adi sing. Yo, sing lah. Gila. Ngoyong malu. Udah kurenan cang apa cawet, ci? Ngoyong malu. Ci mah nyoblos kamu. Lah, ini masih sekan mah, ci, kan deh. Engkén? Engkén, ah? Kurenan cang bisa ngaba cawet, ci, engkén deh. Nah. Ngoyong, ngoyong. Raga mayegan, yo madagang. Gila, yo. Nah, ada pembiak, terus satu ada biar, terus satu ada biar. Lah, gila, aduh. Weh, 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 belinin, belinin, payangalan, suap. Eh, setiap tarang ibu langsung jongkok. Sing, ayo lah, nah, Bu, jalan aja, Bu. Berbagi, berbagi semuanya. Ayo yang sambil. Jangan aja mekelepis jetnya ya. Yang benarnya acara kini benarnya dong ada kacang. Apa ada? Misnyuh ada. Ada gitu. Tunggu menek. Makanya nih sosialisasi ini digelar untuk masyarakat. Masyarakat. Masyarakat tanggap kenapa dicari sentral ini. Tadi sentral. Di lapangan Puputan Puputan Badung. Badung. I Gusti, lapangan I Gusti Madé Ngurah Agung. Ini. Nih, karena kan satu sebagai cikal bakal perjuangan daripada Puputan Denpasar. Oh. Betul. Makanya semua harus puput gaé raga dini. Makanya di sinilah kita bangun spirit bersama untuk mewujudkan ané madan Mulane Denpasar Santi. Ngalih né madan. Oh, Denpasar né damai. Né damai. Nah, kalau lagi berapa kacangnya, Bu? Berapa satu? 5.000 ya, jual dah dulu. Eh, lek biasa mah cuma belanja gitu. Gan puan mah iya kan didagang, eh. Gitu. Sing udah mah iya di jakuran dia. Tuh, gara-gara kurenan cang meli canang tuh, metawahan tuh. Gitu. Metawah, nah, lo tuh memang harus metawah, ngap takon mau ibu-ibu nih ada hadir ini mau. Ya, nah, lo kan di seman metawah bisa mencret 3 hari. Sing gitu masalahnya, coba dagang kacang yang ji 5.000 tuh bin tawahin ji 3.000 tuh. Kurenan ci apa masalahnya? Canang ji kuda, canang bejemak, canang nak celepang kertas. Hah? Begitu metakon ji kuda, cange moyan tuh. Ji udah setali mau tuh. Haro mal saja, buka pacarnya bedik-bedik, misi buka mang rampe ini, mas semua kene-kene, bang, bang, jadi 5.000, nah, cukup, yo. Nih, padahal kurenan ci pakaiannya hot-hot gitu. Wih, pakaiannya oren meli sandal api panas kan jadi. Api panas. Api panas apa? Animal tuh. Api panas, api panas, lemah-lemah. Ini, nah. HP ini tawang ci. Apa? HP ini apa? Paramex. Promex. Yo nganggo Promex, cang sama Paramex tuh. Sakit nasi. HP beli ji 15, meli canang metawahan tuh. Oren aku oren. Beda, beda kene carane kagak. Nyai yang mengena meyadnya menjadi orang yang bertulus beryadnya, beryadnya dengan tulus, dem api. Nah, ini mara bener, ini seken demen. Lah, kaji kurenan ni sengap. Nah, iya, sing nawang sengap di Bali. Oren ya, oren. Cang mara meli canang kita cang tahen. Sing maya-maya nak canang parkir di Denpasar ini. Kuda maya parkir ini, Ci? Paling 2.000. Iya, pemenang 3.000 jane. Men ci, ci 3.000 bayar, Ci? 100. Wih, serius, Ngap? Kau nih cang parkir 100. Wih, dermawan, Ci, Ngap. Melengok tukang parkir. Adi bengong susuk kakek. Oh. Eh, eh, cicing. Maksudnya, ci mang 100 sing bang onyang. Bang onyang sing bulan cang parkir. Melengah tuh. Melengah ya kene tukang parkir. Haji bengong susuk pisan. Aduh, stroke tukang parkir. Ajan, 100 cang maya parkir. Bisa kos, bisa spesial mobil canang. Bener gitu? Begitu bayar canang nake dok, itu carane. Itu mapi-mapi raga mianya pang sing pocol ngerosang ngajak Bali. Demi masyarakat Denpasar, raga mau belanja ke peken pang berani saja. Bayar. Bayar. Bayar ada so. Oh, bang, bol, ragat. Sontok nasi ini. Ih, tadi sontok sih nambah mayan ada sekali. Duh, masuk mayah-mayah pas gitu, lebih mayah. Udah, udah mayah. 15 ya, gitu. Oh, serius nggak? Oh. 15. 15. Canangnya, Ji. Tidak so. Tepuk tangan, dedane sesami. Tiang sing pocol ngelah nyama sengan ini mara luar biasa. Tiang jujur mula bangga jangkep. Harus sih bangga ya. Bayang molas, 17. Molas bayar sih kita cerayang nasi. Wih, mana canang kan ada cerai. Canang bisa cerai. Ini komitmen ada. Begitu canang busan bu jemak bu. Bu nih bu. Bayar molas itu bayar molas. Nah, gitu mara kanggo. Jemak bin sik oke. Si lemo. Yén jemak ci bin sik, sing pitu tengah canang. Daripada jadi limang tali itu. Beduang tali jangan angkat tuh. Oh, bener. Gila, masalah apa nih? Sing canang bener yén yo kan meli canang tuh. Oh. Ci dasa bener sih. Oh. Bayah ke molas. Oh. Seharusnya kan bayah 20 bener. Oh, gitu. Iya molas bayah. Pitu tengah canang nih. Ini malu. Inggih. Udah bayah? Molas. Molas jam 2. Pitu tengah. Man, apa, molas jam 2, pitu tengah, pitu tengah bang pino. Molas. Man ajen canang, eh. Ci dasa. Kadang semua benar tau. Oh, yang bingung tadi. Ada semua benar gitu maksudnya. Man, kuda, man. Boleh, yo. Man, kuda, ya, man. Nala atur benar 20 ya, Maya. Man, ya, kuda, molas ya, Maya. Kuda, Maya. Molas. Molas jam 2. Pitu tengah. Pitu tengah bang pino. Molas. Man ajen canang, eh. Ci dasa. Kan semua benar. Kita bisa ngerti sih, ya. Cini jangan. Sing, man, kuda ci Maya. Molas. Ngacam takonnya ci, molas jam 2. Pitu tengah. Pitu tengah bang pino. Molas. Man ajen canang, eh. Ci dasa. Bukan semua benar tuh. Men pelih cange. Nyemak ben besik tuh. Pelih masih ada. Makanya jadi raga bener-bener hidup. Patuh cara ané madan pemilu ané kar teka né. Betul. Pemilihan pilkada. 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 Dan ané madan pemilihan gubernur. Dengan asas luber. Luber, jurdil. Jurdil. Langsung, umum, bebas, rahasia, jujur dan adil. Jujur dan adil. Nah, nah. Makanya raga jadi kéngkén jak onyang. Seken nang ané hadir hari ini, nggih, sampaikan jak keluarga. Nggih, semeton terus. Ampunang terbatas, Pak, ané sekat diki kan, ampunang. Sampaikan ke keluarga, Bapak, nah, tuni ada sosialisasi, mémé ada sosialisasi, ingat nah, tanggal 27 November. Hari Rebo tanggal 27. 27 November 2024. Teka san yang ke tempat ané pencoblos né, TPS, itu gunakan hak pilih. Apa dot Bapa jak mémé milih, nyén dot milih, silakan. Ya. Yang penting te atas dasar keneh mémé jak Bapa. Bin besik. Engkén. Nyén ané tugas-tugas, ada ngelah tugas tiba-tiba sampaikan ke Panwaslih. Ha. Atau pengawas pemilih. Betul. Sampaikan juga ke KPU bagaimana tentang proses pemindahan hak memilih tuh. Nah, KTP itu penting. Betul. Sing jani cek, ané tondén ngelah KTP segera buat KTP kayang to pang ngelah hak pilih. Nah. Ya, oh, harus nganggo KTP. Wah, harus so. Berarti KTP itu dasar. Paling cilik itu. 17 yang ngelah KTP kan atau 17. Sudah menikah. Nah. Oh, iya, iya, ya, umur 15. Ya, Bo nganten memiliki hak milih. Oh, berarti kenapa diberikan mencoblos? Ya. Karena dia sudah pernah nyoblos. Nah, kemo. Gitu, Bang. Makanya gitu, penting. Kali jani raga main menghibur, oh, magending. Magending ini. Ci magending. Di Denpasar setondén beli Nano Biru minyep ci malu édéh. Oh, ini Nano Biru nih lu, Bang. Ada, Cen. Ini kan, raga menyamo. Barang-barang menyamo. Anak menyamo-nyamo. Gitu. Sing. Sing nawang gending. Adané sing berubah. Tresnani raga menyamo. Itu apa? Menyamo. Tuh, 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 tuh. Ané tawang ke gending, ané tawang gending nyén né. Gending, gending né sayang aja. Kurang ada gitu. Ané enggak. Lampu yang lo. Ampura yang lo. Bojog. Gending né lampu yang judulnya sing Vertigo ya. Ini melengah sih nih. Ini beda, beda, ini depan, Cang. Nih, Ceng. Oh, ini baru tuh. Nih, Ceng. Ini kene tuh. Siap, sangkul. Sahom, sangkul. Bedean bungut ci kecu aja dadong, Cai. Enggak. Hah? Bedean bungut ci kecu aja dadong, Cai. Besesat, Cang, udah. Cai, Cai. Udah dadong, Cai. Cai, mana orang? Ah, Cai, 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 Cai. Lu, lu, lu. Sesat gede gimana? Ada sesat apa? Enggak. Cium-cium deh. Selera aja dadong, dadong. Ulah-ulah nih melengah. Tuh, udah, udah, gini, udah, gini. Rem tuh tawang gitu. Tawang, ada yang enggak? Beli cara tabia, bungkulane cenik, cenik, ngae ilah, alah, alah, uhah. Lagu apa sih, uhah, uhah, uhah. Nih, nih, gini, nih, gini, nih. Ané DJ, DJ uling Buleleng tuh. Ah, apa DJ dia uling lah lagu DJ. Dah dia uling sing lah DJ koplo, oh, mana lah yo. Ngelah kone. Ané Cen. Begini tuh, DJ Bulane. Ada DJ. DJ. Sing ada cang lah buruh betako uli di Kupang aja lu gini. Ton, kamu bisa nyanyi? Bisa kakak lagu Bali. Gitu. Lagu apa? Yang mana? Itu lagunya De Uling yang DJ Bulane sing kena uli ibi. Gitu. Jebulane sing nyana uli ibi. Oh, dua ya. Kacok angin kauh, pejalane joh dadi. Rapnya, rapnya kan? Curek, curek. Ih, tenang biru belah ada. Curai-curai sebentar lalang-alang boko-boko. Dek uli sing dadi nakal, beli jani ngadep botoku. Oh, iya, tawang. DJ Maesa, DJ Maesa. Tawang, anu, leleng, tuh. Benar, kan? Ini ngangon bundar tuh, waduh. Oh, adi misi, oh, tuh. Cang lebeng, cang lebeng. Nah, ada gini, gini. Bisa, enggak gini, gini. Padang-padang omahe sepi. Kurenan sing ada jumah. Pintu masih mau kunci. Aduh, ya, kita kamar mandi. Tapanan janji di tubuh. Wah, wah. Apa gending ci sebenarnya berangkat mesti huha, huha. Nih tawang, nih tawang. Nih tawang. Iya, uli beleng, tau. Uli beleng, ya. Oh. Bagus Juari. Bagus Juari. Bagus Wirata. Bagus Wirata. Selem nih selem badang. Badang nih cara adang. Coba maksudnya nih, kita rep nih, gumi cara jani sampunang gila aksi, apalagi misi gengsi. Meong, meong. Ale aja pikul, pikul gede-gede. Si, Doni, cen maksud ci. Bagus Juari. Enggak, judul, asal judul beli apa? Ci megendeng benpo aja, cang ci ke Sedro Badung. Tahu, judulnya apa? Seleb-seleban. Nah, gendeng-gendeng nah, enggak. Ada ngigel, beli ngibing, lek-lek di sisi. Cen maksudnya? Bagus Juari. Ane cen maksudnya, Mas? Eh, bojong. Ken. Desing Bagus Juari. Iya dong. Gus Jodi. Iya. Judulnya sing salib-saliban. Apa? Salib di pengkolan. Ada. Beli ngigel, beli ngibing, beli ngibing. Si, si. Cang, bisa kita tuh sing gendeng ada ane. Apa? Ngendot ada ane ya. Orang ci uli Buleleng. Uli jauh. Uli Karangasem. Karangasem, Jasrai. Ngoyong di Pedungan. Oh, kos di Buleleng. Sing kos. Lu di Pedungan. Bakso, ci. Nah, itu jangan ketemu ke Jayo. Saya udah Buleleng, udah Jayo. Nah, ketemu Jayo, nyi. Bukannya Pak Jokowi ka center, tuh lihat center ya. Sing. Oh. Penyakit, nyi. Makanya lagi belajar. Hah? Bisa aja gini dah. Bisa, bisa, bisa. Nuna sapu tangan, nuna sok ini. Mau mulai itu, Mas? Nggih, maksud si Bung itu, Mas. Sing tinggal si intro nang beliwak. Iya. Lale, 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 lelo, lelo, ketek. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Delapan itu kan? Delapan itu. Gampang. Mas, oksigen. Oksigen apa? Jumulnya mencepok. One again. Ada ci asma tukang keyboard oksigen. Oh, aja no oksigen sih di kayu mas. Kayu mas apa? Mas mau periksa tuh. Puskesmas. Cang, bisa ngekek ki. Cang, bisa ngekek ki. Lah, buat lah bubuh ci ini. Cang, melenyah, nah, Mas, delapan ketukan, oke. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Yang gini, gini. Hitung dalam hati. Apa maksudnya? Lale, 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 lelo, lelong. Tak, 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 tak. Mulai. Oke. Without melody. Ada kok slot kosong di Ciko Maria. Mani semengan jam 8, nah. Sudah cing masalah, ci bareng, nah. Bukan ci bareng, ci gitu. Nah, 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 nah. Tujuan pada hari ini adalah ngulati Denpasar Santi. Dong, biar biar nang. Aneh masalahnya. Sado, sado, cingin, jangan bermasalah. Selesaikan masalah itu. Biar kita tidak ada masalah lagi. Ngomong. Bungut. Pada, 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 ini, iya, bait satu, bait dua, cang rap. Oh, cang milu. Milu, mari kita bersama mensukseskan salah satu contoh raga memberikan Oh, gitu pang raga bareng-bareng. Memberikan apa? Nah, memberikan justru Memberikan contoh. Contoh kepada masyarakat. Mari kita Memberikan suri teladan. Suri teladan. Kita bersama-sama kéné. Ci bait satu, bait dua, rek. Nah, nah, nah. Ci bait satu, ci bait satu. Cang, bait satu, dua, ya. Rek, cang, oh. Berarti kan sopir di rek ini yang masuk, oh. Iya, oké, rek, cang bait satu, bait dua. Berarti cang bait. Beda kebelai. Mari kita ciptakan Denpasar sebagai kota yang berwawasan budaya, ngulati Denpasar Santi. Harus berikan contoh. Betelah bubuh demi semangat. Eh, kru, asana kacang betelah tuh, bin sing ada ngeliwat. Iya, di ngoyo sih. Sip. Denpasar Santi. Satuané pragat rohani. Pergaulané. Né sing ngidang milih kayang né, Bu, kéné né. Bu, Bu Ketua. Bu ngatur rencana niki. Nak kéngkén. Roh pahlawané bangkit né. Moyong seken sira niki. Sira kadén. Dan maksud tiangé punapi. Ada sing punapi jadi makejang manganggo kompor gas, tapi gas melon langka. Kan kénten maksud tiang nyén né, nyén. Nyén kadén. Betara. Betara tawang kudiang. Itu sing mengatasi kerauhan di generasi Z, jadi lén. Coba, Ci. Nying lapis satu sih. Cang, cang, aduh. Adi aluh kéto di. Cang, cang, Yudi Krisna. Yudi Krisna, Bayu Kawe. Bayu Kawe. Menyén. Adi kencana, Dok. Nah, kéné, kéné, nah. Ya, sing apal, langsung kan bait kedua, nah. Ci sing apal, ci bait satu, bait kedua. Nah, siap, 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 ci sing apal, ci, deh. Dua, tararara. Ah, tuh, dua, tararara. Dua, tararara. Dua, tararara. Ada tulis aku tahu, udah melengas ini. Yo, ore. Tuh, nah, dua. Du, du, du. Du, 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 du. Wot pesak, sesak, sesak. Tadi wot pesak. Apa? Baby shark, tada, tada, tada. Ya, kadén nunyal bato, kadén wot pesak. Sing bisa siap. Nah, langsung bait dua, dua. Du. Ah, apa? Du. Ada apa? Du. Ada apa? Satuané pragat jero. Ada. Ada. Aduh. Eh, Mas. Oh, iya, ada kowe. Ibu. Sira, sira. Ibu. Ibu ten mriki. Sira mriki. Aji. Aji. Dija ten kerauh ibu, sorry ibu dadi aji, aji. Ya, dado, dado. Men jumacang kerauhan mundur ada ibi. Engkén. Pas Betara di dalam kan medal jani. Oh. Aduh, bajang-bajang. Ibu, kita ben mundur ya. Adi mundur. Sandal popit nih keles. Itu ya ganti keles hilang. Dulu kan rugi. Sadar. Eh, mengenai, mengenai. Anu. Sop sanggol, sop sanggol. Eh, dulu, dulu, dulu. Sop sanggol. Nah, nah, nah. Nih, nih, lu, nih, lu, nih, lu. Nih, nih. Nih, nih. Boleh itu. Nih, jangking, jangking. Cukia. Iya, oke, luwung. Mas, enggak. Ayo, sop sanggol. Nah, sapu tangan, sapu tangan sami. Oke, sebelum kita tampilkan Bli Nano Biru, kita akan menyanyikan sebuah lagu sop sanggol. Iya, demam berdarah menyerang Kota Denpasar. Halo. Cang wai nyak kéto, eh, ah, eh, eh, ah, eh. Celek, coblos, tanggal 27 November 2024. Memaksa ci. Celek, coblos, tanggal 27 di bulan November. Yo! Sing dadi golput, onyang aja milih asal suba ngelahang pilih. Celek, coblos, tanggal 27 di bulan November. Sing dadi golput, onyang aja milih asal suba ngelahang pilih. Ayah, Mas Haji. Ci nyemak gaya né ruwet, nyemak ci. Kenapa semangat? Ini yang Aduh, yang jelas kan pada saat ini iraga né maan makedekan. Nah, perjanjian dengan KPU nak 1 jam. Do berpikir jadi kéto. Lebih mungkin sing dadi kéto. Oh, Déwa Ayu, tolonglah dikondisikan. Kéto. Lebih niki 1 jam. Do kéto. Sing kéto kan nyén mangkuran sampai ini. Dadi sing kéto. Jadi walaupun kita lebih dari 1 jam untuk menghibur, tugas kita adalah memberikan informasi kepada masyarakat. Jangan dilihat dari lebih waktunya, tapi lihatlah profesionalnya. Ngerti nak ketua KPU. Oke. Oh, pemuputnya patuh bungut. Iya, tapi dengan harapan apa yang digelar pada malam hari ini, sosialisasi dari KPU tentang pemilihan kepala daerah, nah, pilkada serentak tanggal 27 November, lebih waktu, kita berharap juga tingkat pemilihnya meningkat. Ya. Yang pidan golputnya menék, jadi harus meningkat. Iya. Makanya harus sadar menggunakan hak pilih ida dané semeton titiang sareng sami adalah menentukan nasib daripada Kota Denpasar. Kalau Anda sudah memilih, maka Anda berhak mengajukan sebuah aspirasi ke depan. Nah. Lén bo sing milih, milu ngusul, inilah masyarakat yang nyinyir. Boleh Anda menjadi masyarakat yang protes, yang penting Anda sudah melakukan kewajiban dan hak Anda. Dan sesuai dengan tema hari ini adalah Ngulati Denpasar Santi. Tujuannya kéngkén. Ketika Anda memilih, beda warna, beda pilihan itu hal yang biasa. Biasa. Dan ingat, iraga tetap menyama. Nika penting. Jangan sampai karena beda pilihan, beda warna, raga muyutan. Akhirnya perpecahan terjadi antara umah bisa masekat, sanggah bisa mabagi pang sing ulian to. Ini adalah pesta demokrasi yang kita lakukan setiap 5 tahun sekali. Jadi bijaklah sebagai masyarakat. Nah, dan yang paling penting pesta demokrasi kita harus berpesta, bergembira. Nah, cara demen, nyén menang, kita harus bangga, kita harus demen bahwa pilihan itu adalah pilihan kita bersama. Sama. Jadi gini, Engkén. Aduh, siap-siap jadi ini. Betul, jadi beli nano biru jadi. Ya, siapa? Sira nanti seni pasung yang beduda di sini siapa nih? Pasung beduda bersuara. Yes. Woi, ternyata semua pasung beduda. Berarti ini lingkungan mau balik ini sini ada pasung raga. Ada, ada. Ya. Duh, permangku makejang. Tapi yang jelas, pokoknya ini luar biasa. Ini siap-siap malu nih, nano biru nakal siap-siap nih. Hah? Kal alih malu. Alih beli nano. Nano, kal alih malu. Beli nano. Nano biru. Biru nano. Ih, ini melahit nih. Ya, ini Nano Biru ini adalah band Denpasar yang sangat luar biasa, berawal dari seorang ketua sekaa truna, kemudian ngiring di mangku. Nah, jadi kan beli nano siap-siap, raga kangguang muni malu. Iya. Gitu. Ah, pinjam nada jingle kang Manu. Oh, gitu. Nah, begitu lah kita mengucapkan terima kasih kepada masyarakat Denpasar. KPU Kota Denpasar. Terima kasih kepada para undangan, terima kasih kepada seluruh masyarakat Denpasar yang telah hadir pada kesempatan ini. Mohon maaf apabila ada salah dalam penyampaian, tidak bermaksud, ini hanya hiburan semata. Semoga bisa menghibur ida dané sareng sami. Dan yang paling penting adalah informasinya tetap tanggal 27 November 2024. Hari Rabu, éling. Datang ke TPS untuk menggunakan hak pilih sebagai titiang sareng sami. Ngulati Denpasar Santi. Titiang saking Logodo masih tiang Tompel. Tiang Sengap. Tiang Soké. Belum saur pamit melarang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sampai jumpa semua. Oke, thank you. So, dua, telu, pang telu. Ngiring Betara. Dija kira-kira ada karya bin bapak né. Kéto nyén suéca Ida Betara di Buduk, nyén ngorang sing sakti gumi Buduké. Celekontong Mas bulané pang telu ngiring. Sing ngiring pakayunan, ngiring Betara sekarang. Setungkara tungos panyegjeg niki. Iraga tandem ditu ya. Hebat niki bertepatan dengan KTT Asian Games lengkap nih. Karya di Buduk niki luar biasa. Presiden hadir di Labuan Bajo. Makanya sing nyidang tangkil ke Buduk karena memang membuka KTT ASEAN. Nah, ini mah awan raga kendel nih. Wih. Pak, kanggiang, Pak. Ramé pisan. Ramé, yén di pura suwung nyepi. Aget nih. Nyak anyak onyo bareng-bareng pakedék pakenyum sareng-sareng nunas ica, sareng-sareng ngrastiti bakti dumadak-dumadik yadnya iragané antar labda karya sidaning don. Né ané anggon kendel. Kéngkén ya sakti leluhuré pidan ngaé pura luar biasa né. Wih, inget tiang pidan. 12 tahun lalu ngayah Nyalonarang niki lor nih. Mara dadi pragina, maan ngayah di Buduk. Wih, tenget ugan to misi ngundang liak. Tapi liak berhalangan hadir ugan to. Iraga berpikir jani né jeg jujur nih. Ada yang matakon san, Pak Sengap, ini ngundang, sing ngondrés. Wih, goné ngundang tuh di TV, apa aja gaé jemak, ka jemak, ka kéto. Pang majalan gén, ngondrés ada ngupah tukang ngundang, tukang ngundang majalan. Balian koné nak ngupah, balian majalan. Bangké nak ngupah, bangké majalan. Iraga nak jeg per-peran gén idupé, apa aja tagih ada. Mun sakeluarga né, sing iraga dadi bangké, kurenané dadi bangké. Nah, né sayan kurenan dadi rangda kalau ring jumah. Moyong itu cang nebekin gak kéto ah. Nah, idupé amun tuan doen tuh. Mangkala mangkin titiang aturang ayah ring ajeng Ida Betara di tatkala wénten karya ais, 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 tuh, tuh, tuh. Nah, nah, bang, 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 bang. Nu aki né tuh. Cara mobil listrik tuh. Ai. Benang udangnya nak, udangnya benang. Yang lurus, yang lurus. Ah, gitu baru. Ganteng. Ah, ya, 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 ya. Ah. Bes pongah, bes pongah. Bes pongah. Lah, kadi ngorin bes pongah. Aduh, jeg jani, jeg pokoknya di TikTok gaul jani, cén margi, cén margi, bos. Cén margi, bos. Nggih. Nggih. Sida. Nggih, nggih, nggih. Tiang jalan dan, Bu. Bes pongah. Nyebeng ya, ora ketuan. Wih, capat tadi jak buluké gedé. Wah, parah nih, parah. Aduh, tuh adéné nak alit-alité kenel adéné. Konyo ajak gembira. Makanya raga ada ngorang timpalé, ada ngorang konslet, ada ngorang buduh. Nika nak masalah jumlah kan. Tiang biasa orang Sengap lemo buduh. Sajan iraga buduh. Yang kedidian. Nak di Bangli orang buduh, sajan dah di Bangli buduh. Karena iraga ajak liu. Nah, nah, bang, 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 nah, nah. Bang, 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 bang. Bes pongah. Aduh, nah, di calon pragina teman ini. Kayak ini ngigalnya. Ya, hobi kerauhan. Artinya bibit-bibitnya liu di Buduk tuh, makanya ngorang gumi peradaban titiang uling di Dangun Titi masih teka uling Buduk. Peradaban seluruh Bali raga dini pernah menjadi pusat pemerintahan, pusat kekuasaan, dan pusat penyebaran bagaimana kehidupan beragama dan berbudaya juga mulai dari Buduk. Makanya raga berbangga. Di seluruh Bali raga bersyukur. Nah, bang, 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 bang. Bin sidem ke tengah. Bin sidem ke tengah. Njep kipas kala bonang. Kiper top nih. Nyén bani ngiper nyidang ngasuang langsung. Ijeng, ngoyong sing ngenah tetep. Milih-milih baju, bedawang ya, selem, baju mangku salo nah. Nah, ini. Iraga makesiab san, capat dia di muka, plit, plit, gitu, tepuk. Kebiah, kebiah, kebiah. Kena kunang-kunang giginé ngenah. Ya, nang de sidem dek. Makasih, Pak De. Sehat, tetap jaga kehitaman kita. Bes pongah, bes pongah. Aduh, asal mulai mai kenyel, bayuné kenyel, kenyel, seken kenyel, makanya raga nunas ica jak sareng-sareng. Niki wénten parhyangan Ida Betara gumunan ragané hidup di, hidup dini ngudiang di Bali ngudiang. Hanya mabakti ten. Hanya ngrastiti sing. Gunané raga di Bali dah dua. Nami lan ngwerdi, napi sané katami olih leluhuré dumun, ngiring ngwerdiang malarapan antuk seni, budaya, adat, agama, lan pakraman sameton sareng-sareng. Nah, iraga kéweh hidup di Bali, dong orang kéngkén, kéweh hidup di Bali, jani bulé-bulé soléh-soléh. Sing lah bekel majaguran di Bali. Pang deportasiné mulih. Mun soléh-soléh, no. Di Bali ni gumi tenget, bro. Tenget sajan. Gejang bawa orang gumi tenget. Pidan Idul Fitri ugané barengan ajak Nyepi. Tenget. Pidan Saraswati barengan ajak Nyepi. Tenget-tenget tuh. Uga niki Galungan barengan ajak hari Rabu. Tenget gumi. Nah, ada sidem selem mulu. Tenget masih. Biar nguntul. Kebiah-kebiah gini kena tuh. Tukang ngaba kipas di pura désa nih. Yang sing ada nih, itu nyén bani gini. Dengi, sehat? Bersyukur kita hitam, Pak De. Tidak cepat kotor. Nih, pang mané raga ngigel, jujur ngaturang ayat yang ajak nyama, pang ada ajak mekengan di jelakon tompel, pel. Pel. Anda misi kepang langsé, nah monto kan ngenah masih, apa kita santai ke, santai ke. Durwet, durwet, jamoné ke masih. Pak De, digalang oyong pangenah. Pel, dadabang, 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 pang pademan ngaturang ayah. Apalang nak malu jret, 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 jret gitu tuh. Bes pongah, bes pongah. Kesiap cang, Pak. Kadén janak kerauh aja. Ya, gitu. Yé, yé, yé. Melang ya? Betul, latu, latu. Melang sih. Latu, latu, mana tuh? Mesila, mesila sekarang. Lipat. Mula gitu, mula ganas sih. Mula harus ganas, ci, pas munafik tadi. Nah. Enggak ngéné napi, padahal dalam bahasa aja kita mulat cok sontok cara aja gitu, baca. Saya lapar, enggak, enggak. Mendidik orang tuh harus di depannya, jangan pernah kita itu. Jangan ajak panak, taén sing cara cing negak, negak, gitu sing taén. Mencing kan? Jangan halus jak panak. Masa ci? Halus jak panak dé. Mending misal ke Depok panak ci kan jangan ngurin. Dé, tuun dé. Mesti nya tuun? Alih pakin. Engkén. Dé, ulung nyanan tuun nggih. Mesti, mesti nya tuun? Bin pakin. Engkén. Dé, tuun nggih. Sing mesti nya tuun? Samping kuping ni memunyi. Engkén. Bangsek. Tuh, tuh, nak tua munafik. Omong ci bagi pemuput ci kasar, mesti ci. Sing kasar. Engkén. Halus randep bangsek kenapa? Menyah panak ci. Langsung bapak. Gelut aja. Gelut. Ulian nyah dodo. Di samping kuping cangé munyi masih bapak. Inan bangsek. Ewah ya ciri-ciri kayak jani. Sing keto anak-anak nih jani perlu rago bani rago nengké, rago bani memberikan toladan. Maksudnya? Kadang kala rago dari dua ngorin ke bisa rago sing bisa ngelaksanin. Sekarang jadi nalin dua-dua liun kata, "Eh, Dek, jangan pegang HP terus, HP aja nanti rusak matamu." Nanangnya méméré terus mesti HP. Oh, dulu di rumahnya gitu, Bu. Engkén. Aku nggak dikasih pegang HP sama bapak. Bapak terus pegang HP dari pagi sampai malam. Ya kan bapakmu servis HP gitu, aja mémé. Terus ngisi HP tuh. Megelem gitu. Nén malu. Nyén gedé di nyejak karpet. Ané kal mapendem dini. Nak penyejak beténé kan kan ngilu dini. Sing mulut niki ten dados jén karpet mulut. Ini khusus untuk ini nih, untuk penerima hadiah. Juara harapan ini juara satu ditu. Oke. Untuk juara. Hebat. Kan Indonesia apa mau balik bendera anu kan nih? Lén ada urus iki wah. Pak bola, Pak bola Indonesia menang san. Nah, pén Pak bola menang, iraga ngitung hidup aé. Yang penting kan iraga nak bangga dengan Indonesia, Indonesia menang san. Indonesia, kita sebagai orang Indonesia harus bangga. 3-1 skor Indonesia ngelawan Blak Yuh. Sidem wasitnya. Sidem. Gelekon hilang. Kok pecalang nih buak meroro? Menapa orang? Daki. Si bos munafik ya orang benar-benar buak-buak gitu ya mesti genep. Pecalang. Angkala ci berbangga dan ini. Bang kuda ci mengatur ngayah ini di budok jeneran ci ngatur ngayah. Bang kuda ci ngatur ngayah nih ke benar boh tinggal lain. Tapi luar biasa ci tarang ci marepik mula kita sekana apal malu. Nih lah banyak kali gending baru. Sing gending nih malu-malu ada, oh ya kan? Mari kita apresiasi walaupun dengan kebenyahan yang mereka miliki. Tapi bajunya tetap. Iya, karena putih, bawah hitam seperti pegawai Indomaret kamu. Iya, jangan pernah menghina walaupun seperti itu bahwa mereka iya. Bungut iya. Udah nak gitu. Hebat, iya, mara berpikir, ngudiang ka di désa ngalih ci ké mai. Sing lek adin ci, eh. Pang kuda ci bengayah di budok benar ci mai nang ngitung, sing ci pes benar nih. Jangan taén sing ngitung kuda bang celepang cang. Yang tu icung lah kudanya sing bang. Benar nih disko nah, bawa dari lemok di Bandung. Eh, waraga hidup minang bekal sing apa? Pén liu ci ngelah baju ini benar apa kau ci mau? Paling agat ci mau mana madar kajang. Pén liu ci ngelah mobil, mobil terakhir apa paling agat lemu jawadah. Pén liu ci ngelah pés benar paling agat pés bolong. Pelajian masih di lemau. Biar kita ci dengudiang ide pés, pés bolong ya tunas pinjam. Ih. Men apa ngomli pés bolong? Pés bolong mal ya nih asli. Masa? Pés bolong oh sing maji jadi. Lu aku udah naik jauh kan. Pés bolong maji sih jadi. Masa sing maji? Ibi cang ngantebang daksina cuma si seketan bolong pés sama dupa. Apa cang ke pom bensin sing terima nih. Nggak ada harganya ini, Pak. 5.000 ini gitu. Di pés bolong mahal kan? Padahal seket pés bolongnya 5.000 dari ini. Tadi kita nih. Nol nih sama dupa. Pipis bolong, lén dong, né pipis bolong né asli. Ah, jadi pipis bolong sing né asli jani. Jani liu nang né angono né nak sing tetak-tetak jani. Apa? Séng. Nyak masih tu, makanya jelema séng-séngan ada nu. Tadi kita nih. Men séng pipis bolong. Nah, jani kéto jani. Mana jani? Cang, yén cang ngantebang jumah nak milihin masih. Milihin nggih. Cang yén jumah ngantebang nak yén pipis bolong saréné kéto makeluin gua. Tadi makeluin? Keluin bangun to banteb-bantebang banteb. Maksudnya kan? Pipis bolong to nganteb nyang 3 jam kéto anggon makerok seduri to. Eh, dia macam-macam pipis bolong to adalah simbol akulturasi Cina dan ané madan Bali to anjing. Bu iya akulturasi Cina ajak Bali to pipis bolong yang. Pipis bolong to simbol windu yang. Oh, windu. Angkala nak sajeroning angin dan madan daksina konyang soroh windu ditu. Apa? Konyang soroh bundar. Apa to? Yé nyuh bundar. Serobong sandong bundar. Ada tingkih, ada kéto. Bulat, simbol bulat. Bulat. Pis kertas masih simbol bulat. Dija orang ji bulat nih. Coba banjar bang pis kertas yang 1 juta bulat bos suarané ditu. Iya. Oh. Tapi kan sing to buené bahwa pis bolong to nak kéto akulturasi pidan nak to ngon né madan. Adi bisa. Jaman jani nak konyang berubah ngap. Angkala jani nak pis bolong bisa séng. Do ja ngomong pis bolong séng. Jani nak ngaé penek, ngaé tumpeng konyang, jani makatos-katosan. Cang berpikir kéngkén né kar ngajeng nih. Konyang katos jani kemang rampé bejana sumo. Ibu-ibu né wénten riki hati-hati nggih, da cara kurenan tiangé. Inggih. Gané ngaba canang karuan liu né. Pas hujan bales mandal sing ngaba, ngaba né ka montor. Limané ané ngisi janu canang. Ning gas, hujan bales. Meli gas kurenané to. Negak montor bojog. Bojog, bojog, eh. Kurenan cang negak montor. Ngisi, ngisi. Né ngisi setang. Setang né mesti ngegas. Ambil ngegas. Né canang, né hujan bales. Sing ngidang apa jangan? Mereren mesti ngidang, hujan bales jani nak konyang kemang rampé misi anu sumo. Anyut bejani sumo ja iya cara kolor ijo jeneng né. Wah, kebungkul kadang mulai nyi kéngkén né. Yén dikaja kurenan ci liwat di muka omah cang sembah cang. Tadi sembah? Kadang cang Nyi Roro Kidul sembah. Makanya yang perlu dihati-hatikan sekarang kéngkén. Yén jani konyang lantas masumo. Maning nyén nawang jero mangku ke nyirat nah ditu nyemak kemang rampé. Kemang rampé jani dong sing tirta kadang. Apa perlu raga berpikir kenapa nak bidang nganggo kemang rampé jena di tirta. Karena to unsur pandan-pandan to jalan nyangluh. Yén jadi pomisi sumo nyén kerjane nunas tirta. Jumah cangé sing nganggo kemang rampé mangku nunas tirta koné désa mutah. Tadi bisa kedo? Mangku kan ngemil mako. Oh? Begitu mantra jadi ngene kena tulung kok giginé. Giginé. Gigi palsu ulung kan barat itu nih. Mana gitu? Ke mangkuné. Eh, ngap, ngap. Ida Betara mau pica mirah ada lima. Onyo nunas keros, keros. Minyak udah makan nyinep. Ngide masih dia malah pican kene mangku dong. Gigin no. Gigin kak, gigin kak ini ulung marah di tengah sirta nih ngena. Ampura semeton sareng sami ida mirah ada lima nih gigin tiangé ulung. Bisa ngutah. Makanya kita jadi ini perlu penting nih jak konyang. Apakah konyang harus kan memang hanya penggalih jegég nih apa alih makna nih? Patuté makarda becik, napi beciké makarda patut. Karena yang jadi konyang, kerane madan sulap pangenah ya jegég mani ke raga kesehatan raga berpikir ke nunas tirta mani ao nyak tas ditulung. Ya aman untuk tubuh mani pang sing betara kat pelih ulian nunas tirta basangé sakit. Jumah ba ada kejadian. Tadi kita Ugan suud Covid itu kan liu nak kita memasker. Inggih. Memasker, mau sanitizer. Oh. Jani ada lu jumah cang gitu nu. Inggih. Dadi apa dana magaé di puskesmas atau apa? Puskesmas kada ci bangkas kada ci puskesmas. Puskesmas. Apa kan disiplin ya. Oh. Asal pemulih kita asal masalaman jadi paling semprot-semprot gitu lah. Oh, sanitizer. Apa? Hand sanitizer. Ah, sanitizer semprot-semprot gitu. Bukan ini keburu nasi itu, nasi itu gak mangku semprot-semprot semprot-semprot. Nasi itu gros-gros wah. Tadi apa? Keracunan. Kayak gitu. Sanitizer ini ngusuk ke awak nih. Makanya kita penting raga jadi meyaknya. Di raga di Bali sebuah diajarkan. Diajarkan engkén cuci tangan. Cuci tangan. Bikin ke pura aja nih mau basah. Kanggon ke pembersihan tangan engkén asap dupa anggon. Asap dupa. Wajahnya raga secara langsung. Makanya ini penting raga ini meyaknya udah apa dasarnya? Apa? Agung ikang karya ya tan tulus ikang yadnya apa dari kang mana? Tok adane kueh rimit tan tinolih. Artinya? Kueh rimit tan tinolih. Artinya? Liu nyen raga ngae yadnya banten liu mewah-mewah banten raga. Kalau yang sing tulus dasare sing luung nying orang yadnya raga melah. Angkala jani ini penting tulus eh. Ngelah iraga kadung ya gadang, kena kembang rampé bin bedik sing kéngkén. Yang penting tulus, da ngalih begeh sesai, karena apa? Hal yang paling abadi itu adalah perubahan. Perubahan. Makanya cara jani kurenan cai jumah. Kurenan cai jumah sing jani sing nyak cara zaman pidan. Pak, EPM matiang, Pak. Pak. Sound system. Sound system matiang, EPM, Pak, sing cara di gua. EPM-nya dibunuh. Matiang, Pak, matiang. Sudah dibunuh di AB. Cek, cek. Bin, Pak. Bo. Tuh baru, Pak. Cek, cek. Dia gini, Pak. Cek, cek, cek. Cek. Nih, Pak. Do bareng uyut, Pak. Cek, cek, cek. Cek tiang, nih, Bang, Pak menang. Cek, cek, cek. EPM nih, matiang. Kucité pesu non. Cek, cek. Ini ci orin pesu, nah. Ci orin pada pesu cang nu ngorta nih. Ngorta apa? Ini ci orin pesu. Yang orin cang. Sing cang nu ngorta masalah yadnya nih. Nyén, nah, engkén beli yadnya. Oke, engkén mayadnya, mayadnya dasar bang tulus. Beli tulus mayadnya gitu. Aku nggih kadang perkara yang tak tulus, kadang kita biatok ya kan. Weh, rimet tani doleh. Udah wayang ci. Samangkana. Samangkana jawab. Nama sing nawang apa? Nya sing nawang apa? Ci. Apa, apa tuh? Mana bojog? Sing nawang mana bojog? Nawang. Berarti ci nawang ya apa? Nawang apa cang apa? Men ci nawang. Apa? Mana bojog? Nawang. Berarti kan nawangnya apa? Oh, nawang ya, Ngap. Ci nawang. Ci berarti sing nawang. Ini jeneng banyak bojog ya? Hah? Terus banyak bojog ini jeneng. Serius? Toleh, toleh cang ini, Pak. Maro cang nawang apa? Mas. Ini ci mulai pesu lah, aman ci ati deh, ya. Oke. Ngigel di Munggu, pang kuda ci pang ngigel gitu. Iya. Iya kan, nih? Buduk. Ih. Béh, né benak Bali jelék né. Oke. Dasa cang lah beneh, ada sing tepuk tangan, pelih cang besik surya kan. Kéné sekaya waé. Mani alih cang beneh. Nya, cemai. Ya. Pas alih aja masa sing nya. Daripada jumah ngoyong. Di Munggu orang. Buduk, buduk. Buduk, namanya. Béh, betawang, cang né buduk, lé duni pelih cang ngomong. Buduk. Nak mula sangajang, banyak ki. Banjar apa deh, banjar apa, banjar apa dulu? Né dan banjar Kampial. Ya, sing nawang apa? Apa nawang ki? Ada sing umur ini kadang ci padi makanya. Apa? Ada umur gunung, umur tegal, gitu. Oh, ada umur gitu? Umur kepuh. Umur kepuh. Aduh. Umur diwang. Umur diwang, umur diwang sing jumah diwang umur. Anjing, puh, setawang. Makanya bang, bang aya dini kéné ki yang ci pesu. Enggak, enggak. Ngebles, ngebles, kan? Makanya ci ada nak pesu makeledan? Aduh. Enggak, suci. Jumah pesu makeledan. Enggak, enggak. Takon kurenan misalnya, di makeledan, Pak, bo pesu mah kita. Enggak, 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 ulang, ulang. Enggak, enggak, ulang, enggak. Kurenan cang matakon. Enggak, enggak. Adi makeledan, Pak, nak bo pesu mah gitu. Sing mana kutak kutik kutak kutik. Kan kejep. Kutak kutik kutak kutik pesu nah gitu. Apa urtang gini? Cicing ya. Oh, cing lah cicing? Lah. Kemrong. Kemrong jit nih. Pun nasing kan? Luklik. Mencing lah cicing. Sing. Apa? Luk. Oh ya kuluk mana kemrong. Luklik, luklik, luklik. Adi luklik kan kuluk pada lekat kemrong. Luklik. Oh nasing luklik. Luklik sing. Oh jitnya kemrong. Luklik. Adi konyang luklik. Kuris cang buan. Kuluk apa mau kuris lima lengah? Kurang modern, Bang. Tidak mengganggu dia. Bang pengen. Biasanya kan gitu. Kita, Bang, pas yang mengganggu, Bang. Dong orang gitu. Iya. Bocang liwat ban kurenan. Iya. Di cang kos dan ci. Ih, jelas. Ini di daerah apa dan celep nih nang Munggu. Di Bapak Cepaka tuh. Bapak Cepaka tuh bengang. Oh, Bapak Cepaka udah bercanda. Kau mungkin tawa, jangan kau orang. Bapak Cepaka dan ngerimi aja ngambek. Puja kena cang orang nak cangor tuh udah repot. Sing Bapak Cepaka, apa nih? Geng kos cang ada bengang gitu Bapak Cepaka itu cang kos, cang kos sejak kurenan. Oh, benar kek. Begitu kan kurenan cang pas megaé. Oh. Megaé peteng tuh. Oh. Megaé di restoran peteng nih cang mulih peteng nih jam 3.30 cang mulih. Sing peteng ke Semang mana ada tuh? 3.30 ke Semangan. Nu peteng apa sing? Oh, engkén kena. Gelap. Oh, gelap, gelap, gelap. Tuh, bocah mulih gitu, nu peteng bumi, Bu. Oh. Eh, ya, gitu. Dan terus. Ya, mana? Sungkan napi? Bapak, swastiastu itu. Nggih, nggih. Jaga muput mungkin? Betas. Sing nawang apa? Apa tawang, Cang? Ih, niki. Kéto sing ngomong, ada sing tok kini jadi nang. Tunggu kijau. Oke, jeroan. Kira, kira. Senyumnya manis sih senyumnya. Sujenan aling sih. Sujenan, pangkal pengijang lah. Enak kali ci hidup anjing umur moné. Aja. ci nak lingsir, lurus, lurus, lingsir. Icén, icén margi. Nggih. Nggih, icén margi, nggih. Terus, terus. Kak Man. Kak Man sih. Apa sih kok ngaji tuh? Kok ngaji? Mana cang hormat? Gue IPA, gue IPA. Gue IPA. IPA wah. Dia kayak wah, banci pelajen aja di lemong. Eh, pang kuda ci bo ngigel ci pragat kéné ké gén ci pesu. Aja lo ngigel. Ni bo penabuh pelatihan khusus ci dia malam baru. Pang sing walek ci bin penabuh pelatihan yang uling 2 bulan. Jeng, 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 jeng. Pokoknya kéné, nek. Wih, bagus kéné, Bang, aja dua. Makasih dah belum bagus. Hah? Eh, igalan manci. Ih, ratu beli sidam bin kena. Ya orang sidam kali kena gitu. Beli jet jelas. Tolong aman kari gawe nggih. Nih, suud ya beli dadi pecalang ya beli. Suud ini. Muntuk berak dadi pecalang menjabat dong nak kerauh. Macam-macam. Ampun tuh dadi pecalang meni waduh kerauh karon gedean mencang. Wah, goblok mental ya. Dekat di demo plak sidam mengasih. Iya, iya, sideman sing semutan. Aduh, sideman sing semutan gimana? Wih, sideman kan sing semutan ya. Macam-macam. Sidam tuh semut bojog. Ada, sing mesti semut bojog semut. Ada sopir liwat. Weh, kena. Weh. Wah, sing ji. Oh, cuek saja. Hei, gal manji, lambati di monip. Banyak Ida Damuh Ida Betara. Ajan. Pang kuda pangiring sugra titiang Ratu Suhuna. Sadarkan masyarakat iki pang terus ngupah tiang. Pinunas. Ini dah pinunas raga apa dah ditunas? Sing gitu carane. Engken. Sering-sering nak Ida tedun. Eh, sering-sering. Bahasa Indonesia. Sering-sering ngomong. Men bahasa halusnya apa? Hah? Bahasa halus apa ya? Sai-sai ya. Oh, setiap hari. Ya, halus, eh? Apa, Bin? Every day. Oh. Lah, Bin. Apa ya, Le, Bapak? Terima kasih, Pak Ganjar Pranowo. Wah, tapi kira. Ah. Hah? Ale beli sidam nih, kan? Ya, ya, ini perjuru, eh. Tawang perjuru udah tangan. Jero mangku ampun ngangge masker. Tiang takut jero mangku ijo tapi berduka sing nawang. Nyena nyebeng sing nawang. Aja. Sadarkan masyarakat ini. Bangsa upah dia. Kayaknya dajane kono ijo. Tapi nunas kan. Kayaknya dajane kayak Ijo. Sok yoga. Nang udah. Ya, kucit dia ke pus bungsa. Weh, jerenah cicang cang sih. Dia kucit ke pus bungsa di bawah. Kalau sesangi kayak gitu. Kan kita di pas kucit pas ke pus bungsa nanti ya cang igal dengan itu. Cepet, ada sih perlu pes sih cang. Cang milu masih. Nah, bejat lu tadi. Kidi aja nggak masa kucit ke pus bungsa ulang tahun kucit cang ngigal di. Aja nih. Jelek kena bodoh. Oh, nih baru Pak Ganjar nih. Nah. Eh, ngigel nah, Ci. Ngigel, kan sebagai ngurus, benar ngurus Pak Ganjar, baru jadi ngirim. Nah, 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 nah. Man, Cibo. Oh. Nah, nah, nah. Oh, Cibo. Bo. Cibo. Bo. Oke, nah. Ngigel. Nah. Lah, ya kenyang. Oh, orang timpal, nah. Ngigel. Nah, Cibo. Bo. Nah, Cibo. Bo. Nah. Ngigel, nah. Nah, cerewet, Ci. Nah. Yo, sih, yo, boleh timpal dikit. Ci, toleh jangan kan, Bian. Kamu nanya. Saya nanya, saya ada nanya. Nyet. Sokir ada nanya. Udah, udah nanya, nanya ada nanya. Terus pongah? Eh, pongah suari. Apa tuh kan? Apa? Nyet, apa suari? Pongah suari. Pongah suari. Ada nih. Hei, galem, boy. Nah, nah, terus jangan lupa sih, jangan lupa. Mana-mana sing ngigel, coba di. Mana jor lagu jam dulu, dia lupa, coba. Coba sing ngerti, jangan, mana ngomong, ngomong. Sing ngigel. Jangan, orang, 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 orang. Oyong malu, Om matakon jadi nyén pemimpin kali. Oh, né I Blantat déné. Ngigel. Nah, nah, nah. Asal ngrepet bungut ci buyut biar. Sengken, maju, maju, mari kita. Eh. Terus maju. Oke, oke. Generasi penerus buduk desa. Ya. Duduk. Dikasih, duduk. Iya. Nah, ngigel aja, nah. Nah. Kalau ci ngigel lo. Coba, ci, cang. Mencoba. Cang coba, ci. Cang sing gamal. Yo, Pak. Yo, yo, ngigel, gamal, yo. Eh, jelas ya. Nama mantra nu ngantar Bang Pejati nu, Bang, malu. Tahu aja, nak nongos sari, nyet nyokot paling malu. Semuanya mau beli. Wah! Iya, kalau kedék-kedék kan, mau gambar. Secara ini. Hah? Ini, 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 ini. Kamu! Banyak seliwah dong, seliwah. Sekengker lanjut kan. Baru ke mana? Baru, baru. Tiap baru, oh. Oh, dia ganti anu deh. Ngedap-dapang sopir. Ngejeng yang bakti ring widi. Melajah. Ngencah bareng itu lo. Tungingang, tungingang kita lo, Bang Alo ngentut lo. Dijo ada liak lagi ngentut. Mesti cingcingan kamar mesti ngencah lo. Mana dadong-dadong lagi itu biasa. Kenapa dadong-dadongé sampai ngintingan kaman? Kenapa? Karena dadong-dadong sing macelana. Tapi mula dadong-dadong pidan ada sing macelana. Nah, ibu bes pongah. Nyén bes pongah, nyén. Iyo, iyo, nyén. Eh, nawang cukur dong nih. Oh, ya. Cukur dong nih. Eh, ijo Widi Widiana. Bayu KW tuh. Ben Widi Widiana, ben Bayu KW. Anggal kéné rajin masih. Dawa ke boy. Man. Iraga dini ngatur ngayah, salah satu mara monto, raga jeg nyecah, raga bang ngatur ayah. Nah. Rajin raga pang nawang. Kayangnya di 11 bin bulan 7 dina, bin mai. Iya. Ini kok. Ngigel? Meresik. Jangan mai meresik di dalam lengah. Apa sih nang resik maraman? Tadi ke pasir nih. Apa tuh? Tasik. Tasik. Mang ini apa orang jurusan? Meresik. Apa tuh? Membersih. Oh. Tempat. Put. Nah, nah, sengke. Nah, ini maksud cici dong. Pasang makramo dini. Mungkin aneh. Kemudian main ngeresik. Apakah harus makramo ngeresik? Emang kapura makramon? Tuh mekamben kucit. Kucit apa mekaman ci lem-lem. Kucit butuhan kan digelang kamenin malu. Kamanan malu. Oh, mikir. Kenapa kamanin kucit itu lagi? Kenapa? Karena kucit mesti butuhan. Makanya kaman pas kena. Apa nih? Butuhané. Ngerti ci kucit butuhan? Kenapa kan ada butuhané dah? Makanya mekaman nah. Mas yang gen, Bang. Bung gen itu udah. Boten pak-pak gigi kéné. Mana dambung? Kucit Butuan, adané Kucit Butuan, Kucit Muani. Kucit Muani. Selem. Selem. Apa? Mulus. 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 Selem mulus, misi butuan. Mingga wani sing misi butuan, sing Kucit Butuan adané. Ané cenik to Kucit Butuan adané. Hah? Yén gedé, selem, sidem butuan. Beli. Eh, di Semong oyong. Dini beli oyong terus beli uyak. Iya. Coba beli di Semong oyong lain beli ya. Dia bilang, "Apa ini?" Ini mah aku sidem. Aduh, terus ketiang. Terus, tapi tidak masalah. Dia tetap semangat meskipun disebutkan sidem, karena itu sidem itu bagian daripada kelompok daripada semut-semutan. Sidem, semut mana disebut dengan Sing ada hubung aja calonarang aja semut. Kenapa sidem. Dalam calonarang tidak ada semut? Kenapa? Karena engkén ya. Ané matakon ci, ané bingung cang, maksudnya kéngkén maksud ci to. Kenapa dalam calonarang tidak ada semut? Mula sing ada semut. Ya, karena satua calonarangé sing tentang semut. Kenapa bisa semutan? Karena kenyel mabalih calonarang. Makanya bisa semutan. Orang yang menderita semutan disebut dengan kesemutan. Berarti semut itu masuk dalam pori-pori tubuh, makanya jadilah kesemutan. Hubung aja calonarang apa? Sing dihubung calonarang itu. Bang, mati, sih. Oh, nah. Memberikan petuah kepada alit-alit untuk menjadi lebih disiplin, bahwa mereka adalah generasi buduk yang luar biasa. Tepuk tangan untuk para bantat ini. Cuma sadar nih, kita sing dadi penyanyi mau bantat. Eh, ta, ta, ta. Gus Bonga. Ya, ketua generasi, pidan ci jo mabalih para lawak-lawak legend. Jani ci jani mengigal kéné, yo mabalih, da nak raga komplain. Sajan. Mereka juga menonton, mereka merekam, suatu saat mereka yang kang otang becan setelah ci jadua mati. Wah, mati udah. Mun cang jadua mati, mun ci engkén. Cang hidup. Cang udah kono kakak. Bener nih, ci ada nih mati. Maksud ci? Karena di antara keluarga cang apa ada mewakili mati, keluarga ci ini koden ada. Mungkin bener. Iya, di nih. Oh, bener deh, ini kan bapan cang mati, bapan sokir pun mati, bapan ci kan konden. Raga kan menyambung, Ngap. Kan tadi ci wakil jak dua. Kan sing perlu jak keluarga sing cang. Nyenan cang. Gini, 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 nah, wakil. Kayak ini, kayak nyimak, nyimak PC, PC wakilnya dua. Tadi nah, cocok. Nah, nomor pada kok kayak tuh, cang wakilan. Enggak, cocok nih. Sing ke swargan, cang wakili malu, tapi ada transport ada. Ada uang transport untuk ke swargan. Enggak, enggak wakilan. Apa tuh? Uang transport untuk ke swargan. Oh, ya ke swargan, ci nyemak. Man? Bekalan di gumi, cak. Begitu. Ah. Berarti sing ada wakilan. Tapi nak kayang totonan nyo di swargan tuh. Ah. Dolar beditu. Adi yo atraksi. Raga ngigel yo atraksi. Otot kering tuh. Nah, kan kemudian nak perlu ngalih swarga. Apa perlu ngalih swarga? Yang lagu swarga, swarga tuh ada makan kena luwung doang. Ada swargan di Sekala. Ada swarga di Sekala. Ada swarga di Sekala. Nah. Yén di kali dituané raga melaksana luwung, jani ditu di kali dituané man tongos ané luwung koné. Idup da bas ruwet idup, Ngap. Ngalih swarga kema, ngalih swarga kema, wak sing nepuk apa? Di gumi ki itungan. Di gumi. Yén senu ci ngidang kedék to swarga, senu ci ngeling to adané neraka. Oh, yang ngeling neraka. Au. Oh, yang nak ngeling neraka berarti. Au, sebet deh ngadané ngeling. Oh, sebet deh ngadané ngeling. Oh, yang ada nak bahagia kadi ngeling, sebet tuh. Yih. Swarga neraka. Yeh, kéngkén nak kedék aja ngeling. Kira suci ya, ya kedék, kéngkén. Ada nak bas kendel, coba jadi man, man, tiba-tiba man hadiah. Hadiah. Man hadiah misalnya, man mobil. Kan kendel yo. Kendel lah. Adi pesu ya, makanya ben kendel. Kan tangis kebahagiaan. Tangis kebahagiaan. Ngelah ya cucu ben kendel pekakné, adi pesu ya matanya. Oh. Kan tangis kebahagiaan. Tangis kebahagiaan. Mana gitu? Iya, ada tangis kesedihan. Nah. Makanya itu nang orang nang bahagia nang hidup. bes ngomong ci bes joh-joh. Jadi ngoten suara. Omongan swarga, yén raga dalam sastra, iya. Ya. Raga kéné belog-belog kéné kangguang pebojo lagi. Bojo. Apa nu ngidang kedék berarti swarga. Jani kadang ngidang kedék. Neraka. Jani maan swarga. Mengkén. Jani dagang motor jani maan swarga. Au. Maan swarga wali mah gitu. Au. Nggih, nggih. Ayo KW. Ayo asli to. Ngalih swarga, di hidup ngidang ngalih swarga. Au. Au, mapan, yén nu ngidang aku menikmati kebahagiaan hidup, to madan To swarga. To swarga. Swarga di sekala. Au. Ni cara jani rasa sunan sini. Mengkén. Nak bekena kang ngalih swarga. Nah. Swarga di sekala kéngkén. Kéngkén. Pang ngidang ngisi gumi to swarga di sekala. Oh, gitu. Nis, nih. Nis né kéngkén. Kéngkén. Mani riwekas, mani mati, pang maan masih tongos ané luung. Moksah né kali. Moksah. Né bakal jani liu nak ngalih ke pepelajahan di ditu, ngalih kebisan di ditu, manti ngidang maan swarga di sekala kelawan niskala. Sejauh. Angkala jani lan. Tangkil jani pang sing ulian cai, ulian cang. Kaset raga tangkil. Lah, lah, lah. Berjalan. Berjalan. Enak pada lumampa. Cairing, cairing, cairing. Setiawah dapur. Dan cang ngoyong. Mantap. Komunitas seni Wanara luar biasa. Undang putih, baju putih, bersih. Sing lah setelan. Ke pura né, magamel né, gitu. Miskin. Bisi raksasa to larang. Bin gamelan, bro, tapi ané aluh. Iya. Takut ya, orang masuk. Bin ulang, bro, ulang. Sing congah, mara bes kewah, tabu. Iya. Iya. Congah di tiang gamelan. Ya. Pong, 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 gitu kan. Iya, kalau pong, pong. Ada yang di barong bangkung ya, maksud? Ané asing. Pong, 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 gitu kan. Pong, pong, pong. Ah, waduh. Bercanda apa nih? Bercanda. Bercanda apa nih? Pas becat si ambul-ambul tuh, apa? Pong, pong. Ambul tuh kan. Ngeserawa. Aduh, jangan repot, repot lah. Kewah, iya, weh. Wah, Pak, Pak, jet nih gitu. Iya, Pak, Pak, Pak. Ini magaé, ini magaé, jet gitu. Sira, Pak, Pak, Pak. Aduh, aduh. Tuh. Tuh, sih gitu. Ini cara ngomong, Pak. Ngerak, siap-siap. Barengan jak nasi ini. Pak, Pak, jet. Wanara udah dua kuat. Ngerawe. Siap-siap dulu. Pak, pak, pak. Aduh, jangan pak, pak. Ya, wi, wow. Pak, pak, pak. Barengan, barengan, barengan congah, bungut jangan dia. Barengan. Ira, sekerasan dia. Iya, pak, pak, pak. Lama, lama. Barengan. Oh. Iya, pak. Aduh. Lama. Iya, iya, konen. Iya, lama. Cing. Kenang. Berarti ini kurang semangat. Tepuk tangan malih pisan komunitas seni Wanara. Kerasa cek nah. Pasti, wah, samrak, samrak. Bapak, wuh, bapak. Jangan mau jalan, jangan jet. Ngurung. Onet. Lambat. Top, top. Ngurung. Banyak cara barong Bangli. Ini si main juara. Gampang, ini kan terus. Terang, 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 terang. Tabuh bedak gitu semua. Jadi, udah dua kampura yang sebenarnya sing bisa ngigel, tapi niki semeton di komunitas seni Wanara, tepuk tangan malih pisan, luar biasa. Wuh. Tengah sia yang bawa ini, tengah satu ada pesu. Mulai. Nggih, nggih, bing, lulus jam, lulus sekan tengah satu. Mula gumi seni sira ten uning wana sara luar biasa, mara kan gumi si. Jauh dua misi. Dalang bilang ini. Kena kesiap-kesiap dari mangkin, wénten nak kerauhan dari kita. Jadi kan, diajak ngobrol bungut dong ya. Ampura tiang wau matakon ring panitia, "Pak, Pak, malih bas Ida Betara nggak Pak Piu wénten kerauhan." Oh, tan aman. Diadanya kerauhan ajak didik. Hebat. Tapi mamilang, jumah tiang di Bangli sedang ngetop kerauhan. Niki sareng akéh pura dalem. Jumah tiang pura penataran. Dadi ajak 21. Ajak 15 kerauhan. Masih sisa bin enam kan termasuk tiang, kéngkén carané terpaksa milu kerauhan. Daripada semanduman. Kerauhan jadi nak patuh-patuh, ampura niki tiang bukan melecehkan tapi kenyataan. Tamat SMP, tamat SMA kerauhan. Bokné masemir, tangkané matatung, bawa. Sore main TikTok, petangné kerauhan. Makané bingung. Ini Betara apa LC, dia bingung makané. Kerauhané patuh-patuh, menéang lima. Wuh. Kenyal pulas sangi ban. Bingung tiang né, kénjuk tiang mau kadung ilu kerauhan, matané nyidang otaké bener. Kéngkén jani carané pang maan nyokot né paling jegég. Mata ba kadung idem, ba kadung rega. Mata ngidam sumuh doang. Parfumné ada. Kasar mau kebios, nak bajang tuh. Kasar mau BJPU, balsam depain. Nak lingsir kerauhan. Makané sing kena ban, kén gumi saja, kén gumi sing cara jumah ada yang di Bangli. Sira ada nundeng Bangli, kena ngiring. Apalagi Tabanan mangkin gumi maju, apalagi niki Wanasara, hebat-hebat. Seniman-seniman luar biasa, penabuh, wénten penari, hebat. Mata gedé, hebat, sepok kan besu. Oh, latihan, ada latihan. Nggih, gimana? Oh, tam lagi watangan? Getap. Dan ada bisa bukan getap, niki gumi tengat, tengat niki. Bila ada watangan. Mat, tapi apa aja tengah teh jumah tiang di Bangli tiang nernak ya. Sira ten uning Bangli. Bangli gumi paling maju, napi mawinan karena léak ajak balian di besik Bangli kan. Nah, kan memang tiang bercontoh sebilang sore jam 7 malam mulai alun-alun Gianyar. Karena jumah tiang Taman Bali nak agak apa aja alun-alun Gianyar. Sing ke Bangli. Udah jam 7, kumpul di timpal-timpal, peturu ibu-ibu umur 60 tahun, yoga ketawa. Lagi pasti wénten. 1 detik ketawa, ha, ha, ha. 2 detik ketawa, ha, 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 ha. 4 detik, ha, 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 ha. Apa dia main dia? Udah mulai gitu nih, yoga ketawa. Karena ketawa 1 menit, kemudian bertambah bidang umur. Dia kasal bekedé, pasti sehat. Padahal dia bobok. Jumah tiang di Bangli siu nak kedé. Sing ada lemah sekarang masih itu. Punya lemah butuh tuh. Makané sing kena ban, tadi mangkin semeton tiang lagi panjak bersakti di kene kayangan dalem jagat Wanasara, yén sampun dados siki pakedék, pakenyung, Ika yang paling utama astungkara ring sesuunan mapica karahayuan ring jagat niki ring Wanasara. Pak. Punya nih. Oke, nah, oke, bener. Bro, main dulu. Panaro. Panaro itu bojong ada. Oh, iya, bener. Oyong. Dah, dah, dah. Inggih, ida dané semeton titiang ngriki ring sajebag jagat Wanasara. Wénten minab sané jagi pacang mapamit. Durus unggahang bakti duéné malarapan atau kuangin kadaging asep. Duaning watangan duéné sampun majujuk. Durus. Tumbén cang ayah. Anda anak generasi muda. Semangat luar biasa. Tapi Anda keliru dengan penampilan legend. Sa ulin, sorry bro. Nek Pedro yén angklung tuh bebidan. Uli sekat viralnya jadi tabuhnya baru. Pas itu Pedro langsung patuk dung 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 dung. Bung, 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 bung. Aduh kapal ini pak. Ada pembatang pinceran. Beri situ blos barang kompor sol. Ini mati. Oh, cai ngadakang cang pang mati. Undang lo cang kén panitia Wanasarané. Kéngkén, Anda sebagai penabuh tolong koreksi Anda sebelum menabuh, pikirkan dengan otak dingin, tahu. Berarti Anda tidak setuju dengan penampilan orang tua. Eh, bangsat ya. Baru orang bangsat Mas Surya. Bukannya sing banget tampil kabur. Ya kan? Sing timpal. Sing banget tampil ya kan? Ini timpal cang. Timpal ci. Oh, sama. Oh, iya sing banget tampil. Di pil KB. Bukan cang sing banget tampil, cang sing ajak. Oh. Oh, benar sing ajak. Kadang remakong yang madani nak sing misi bangké. Mereka sendiri. Sendiri. Masa ada bangké monoton nih dia. Yang penyanyi baru ada solo, masa bangké solo. Yang saya Enggak. Gamelan ngigel timpal sanggar Wanarung. Wah, nih. Lain timpal. Timpal. Yang cang pesuk engken. Harusnya ngigel, hargai timpalnya megamel. Benar, hargai. Daripada pragina pesu sing megamelan. Ada sing megamelan? Men, bu megamelan ngigel. Ngigel cang. Tabuh apa? Oh, tabuh angklung. Ya, tabuh angklung, tabuh apa? Tabuh bangké. Aduh, bangké ngigel. Bangké menyalahi aturan, cang tampil main lagi bangké. Undang cang main ke Wanasara. Mara jani, do main-main kéné nah. Songolo. Sulimara ya dano lanya. Ai, perkena di tlon di bang pek. Oh, adi yang apal Songolo sing ngelah nyama ini? Sing ngelah nyama. Mana dia apal? Bes, cang pidan kéngkén asal bebedik kegiatan di Songolo tuh. Hah? Sudimara né tuh. Bener. Béh, Pétruk ngigel. Ija ngigel di bongkol nyuhé. Itu malu pada aja. Oh, gitu, berarti. Hah? Zaman bidan. Bidan. Ngigel apa, Mai? Drama. Oh, drama. Masyarakat daerah, jangankan Songolo ya, kanggo Tabanan Gandrung masih tetap menunggu penampilan drama gong. Oh, berarti waktu ngigel drama Mai dan nu ajak ke dramanya? Masih pidan. Oh. Mara jani dia cang sing ajak. Cang sing keberatan, PKB sing ngundang, sing ajak cang ngigel. Tapi masyarakat dini di Wonosari masih tetap menggandrungi melihat. Terus cang sing sana sing. Lén udah surya alit-alit. Hah? Lén surya ibu-ibu. Alit-alit. Bener. Kompak. Oh, kompak. Yén cang pasti, wuh. Baru Pétruk pasti, wéh. Sebenarnya sih wéh ya. Main apa? Bangké. Main debat kalau larang sih mesti bangké. Oh, rencananya awal kan sing. Masa? Karena dadak di sesuunan itu mendadak misi. Misi. Oh. Tapi di Bangli, di Gianyar, Badung, Denpasar, bangké mategan, biasa. Oh, biasa. Ini jadi di Wonosari khusus Calonarang. Bangké ini? Mejujuk. Ampura, eh. Pemirsa sareng sami, nembé titiang ayah, ampunang titiang mikang dua kririh tan wénten, sapasira tan uning. Nembé titiang lagi ki nyama seneng Bangli. Adi jak uli Bangli, pantet édéngang adakang pang bangké. Tolong berpikirlah Anda secara manusia. Sebelum Anda berbicara, pikirkan dengan otak dingin, benar atau salah, masyarakat yang bisa menilai. Omong, cai. Oh, marenglah. Timpal. Kalau di bidang Wanaru. Sanggar? Wanaru. Sanggar Wanaru? Oh. Cing lah timpalé. Cang lah timpalé. Cing lah timpalé. Bener. Mara gamelan ngerdak. Mara, mara, demen. Bangga sama gamelan, saya nggak bangga gitu. Lecang dari sih. Kerja sama aja. Kerja sama. Timpal baik. Oh, timpal baik. Bener. Yén cai mai ke Wanasara, nyén ngajak. Ya, Pedro. Oh, sing mobil cangé. Adi sing sangaré nyemput ke Bangli. Benak dong ngomong. Cai lah iya kata, yén cang dibilang cai. Iya kata jelék melah. Sebagai seniman, apapun dikatakan kawan-kawan saya, toleransi, sekuensi dengan kehidupan seniman. Oh, benarnya, Cang, sebagai generasi peturun Bangli saling dukung harusnya. Benar, saling dukung. Oh, timpalé uli Bangli sebet, milu sebet. Yang Cang, yang Cang. Oh, timpalé demen, aku demen. Eh, Cang sing taén bertentangan, kéngkén mirip. Tuh, baru setia kawan. Setia, iya, sekata cicing. Peduli Bangli sekan tuh. Benar. Cang mara pelajaran hidup jadi. Ini mara belajar. Belajar, loh. Peduli Bangli. Ya. Timpalé demen, aku demen. Benar. Timpalé sebet, aku sebet. Ya. Oh, idola mati, ujang cicing mati gitu. Idola uling ija, kan uli Bangli, sing uling Cengulu. 2016, almarhum Bapak Dolar udah menghadap. Jani 2025 di Bandung. Harusnya mara mati nih, paling barang mati, mati gitu. Udah nu hidup. Seia sekata, hu. Bertentangan, kan? Man. Nah. Ini mara gentleman. Pelih cang song munyi. Dolar mati cang nu hidup. Men yén sing nawang seluruh Bali, Nusantara, Hindu Nusantara di Indonesia terkenal pasangan ideal paling top Dolar dan Petruk. Dolar mati. Mati nih lu. Cang mati. Cang hidup. Nah. Inggih. Duaning wénten piorah ngaman titiang. Titiang iwang matur ring I Ratu sareng sami pametek. Napi ja atur titiang sané sampun lintang, iwang atur titiang ledayang, ampurayang titiang. Malih pidan Ida Betara Sati pacang masineb, atu jero. Malih pidan masineb Betara. Bénjang. Bénjang Ida Betara Sati masineb. Oh. Jani gén cang kesempatan ngayah. Bin puan cang kan berangkat. Ah, bedangan. Bro, aman ngeling mata maksudnya, yang bungut maksudnya. Sing ada ganjel nih. Bedangan ring I Ratu, I Ratu sareng sami mangdani. Wéh. Eh, tukang goléng bangsat. Mara nak sedih ngadakang milu makejang ngadakang. Ledang ampurayang, duaning wénten atur titiang tan manut ring kayun ampurayang. Oh, iya. Malih kalih rahina wantah mangkin manten Ida Dané I Ratu masatu ajeng ring déwék titiang. Oh, aduh. Malih kalih rahina titiang pacang mapamit ledangan ampurayang, oh, nggih. Truk nya mati, Truk. Udiang cang sing ampan ada pangidih cainé. Menapa idih titiang? Cang sing idih apa? Masa cang sing idih? Biar cang nyama, biar nyén orang cang sing idih, pang sing cang aé nyakitin bener nyama. Majalan cang alih tongos. Suni lokana pang jak melah tongos cangé. Bener. Pang sing paling atman cangé ka dalem puri, barengin cang ka Monas. Ujang cang ajak ci mati. Ijan nak mati majakan. Di dalam puri nak konyang Pétruk lah paling awak. Ngawang pun rama kedasa nak bog ladi dramané kan ngayah konyang di jeroan. Gangsar, Gingsir, Dadap, Kiul, Yudana, Dolar, Pétruk. I Dolar di jaba ngiling siksékan kabéh sada aja ngigal. Yang mula tresna manyama, tresna matimpal, I Dolar ngeling jag-jagen. Wong cang sing ngeling lar, sing ada aja mati. Oh, cang sing dadi majakan. Men. Yén ci kéké kunan munyin kéné. Saya kata Dolar mati, ci mati. Adi ci jeg ngadakan nyama pengen mati. Keliru Anda sebagai anak muda doang. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin, benar atau salah. Ceplas-ceplos di muka umum berbicara, anggap diri paling baik, anggap diri paling benar. Tolong pikirkan dengan otak dingin. Tuh, saya generasi muda. Karena Anda lahir belakangan, perkembangan luar biasa kamu ikuti, cang akui itu. Kelebihan Anda, anak muda, tapi kekurangannya pasti ada. Buktikan kata-kata legend. Cang jelema tua, lega dorenan, kadruk otak cangé. Tapi bagaimanapun kekurangan saya, kelebihan pasti ada. Bukti saya yang berbicara. Nih, mik mati. Yang mik mati, dong orang mik mati. Sing bo ciri-ciri mulut tengat bumi. Tengat ya kan? Mik mulai mati. Mik mati. Sun mik, ané ngagon mati. Ya aneh. Oyong, oyong dong sikit. Ampura. Cang pinan ditu. Mungkin dani titiang orang ampunan lah. Alih, liak. Wah. Lah, kuda dah liak. Dah liak. Eh, mana sana, Bos, Pak? Tunggu lu. Ya ganggu. Batas Kediri ngawanang alih ke persiapan. Aku dah liak. Mai makejang. Rebut. I Pétruk. Mik. Kita sing takut. Dan no, itu betul tadi. Weh, tepuk tangan, baru udah punah. Ya, ampunang, ampunang, hanya marah belajar, dan ampunang. Lah wajar tuh ya, nak nyakitin impal biasa, asal sing mesti karena ini sakit ini begitu. Duh, mesti undang liak tuh. Men? Di Tabanan ini nak galak-galak polos ya. Galak polos. Yang sekan jadi main liak masih ngeciam, oh, cang, oh. Oh. Ija ada liak di Tabanan sama kulit keriput ini. Inflek liak kan? Isi bedek ama. Isi bedek. Men? Ani undangnya. Cai. Cang undang. Bener? Liak. Bangsat tuh. Aduh, ya. Liak ane sing undang ama. Ya kau rek ketok cemprot, jani main ah. Wih, wah. Jadi tontonan. Wah, ini. Di masyarakat. Kéné semeton pada sarune. Di Pura Dalem, wanén. Jag Pura Dalem apa to? Wih, separuh mai jani. Jani mai, para bote tak. Jani mai. Oh. Adi harus jani mai to. Hah? Adi harus jani mai. Muné raméné ada léak mai. Cang to wanén cang di raméné cang menang. Oh, ramé. Benar. Kéné, Bro. Aha. Bobo kata orang kaya. Benar. Oh, wih, totalitas kata orang kaya. Undang léak. Ya. Enggak, so ngidal dia undang léak. Wah. Oke. Udah, cung ngidal orang ngundang. Mumpung wanén. Apa wanén cang sing bani. Karena cang cadangan jadi Kediri apa amat cang mulih. Cang di raméné bani. Yang ada léak ini, nih orang yang nyekcek. Oh, kan di raméné bani. Benar. Yang bisa, eh? Benar. Benar. Tuh, anak. Oh, cang biasa ya, tabun. Oh, ya, mai, mai, mai to. Di raméné. Mara teka kaya konén tangan temu becak ada melas. Yang di sungai mah banyak latik, lu pulang apa banyak latik ini. Oh, gitu, Bro. Gitu. Tuh tekniknya berarti. Oh, teknik ada. Oh, di raméné tuh. Wah, mai, mai. Di raméné. Serem tuh. Oh, gitu. Yang di sungai? Ada resem ada. Tanah biasa udah ada jadi. Buat awal di nyaruang sebet, nyaruang nya, tapi dia ecang udah ngeliat, Bro. Cang cek gitu. Apa makada jadi nyama? Memang berayo. Né situasi gumi ini kok gini. Yén orang mayadnya sing suud-suud ngaturang yadnya. Kéngkénang. Dija dunduk nyama tugelan ajak masikutan né ajak kuit ajak kuyuk sing karuan gelem mati. Entuh. Mati ulah pati salah pati. Benar. Makanya kadén pisaga nganu kadén timpal. Kadén timpal. Benar. Né kadén to pang sing raga menuduh praduga tak bersalah. Nah, aja. Tuh, jadi kéné né. Hah? Nu sisa yang dua kan jadi. Oke. Jangan janji. Jadi né tak si cocok sih dari gitu. Ini nanti gitu. Dakriana Patih. Pendak apa ada kenika? Oh. Men? Tuh bisa tuh. Tuh, pendak. Ini tuh. Apa ada kenika jani raga pada panak? Mapica jani pamargi ada becik. Oh. Ngiring samadan Mahapatih Maha. Terus.